I'm grateful for your grace, and because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Imela, oh, Imela, Okaka, Oye Kerua, Imela, hey, Who am I, Lord? who am I to sing your praises? Who am I to worship you, Lord? Oh, I to worship you. yeah. It's your blood that makes the difference in me. And made a way. Made a way to enter into your throne. I could not come near your presence. I could never sing your song, Lord. Never sing your song. Yeah. But the sacrifice of Calvary's free Is the reason. is the reason I can Cry out today. Imela. Yeah, yeah. Imela Chineke mo. You're my Lord and King, and I bless your name. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. My God, my Lord. Imela, Imela, Okaka, Oye Kerua. Imela, Imela, Ezemo. Oh, Oye Kerua na rekele. Jehovah, everything. You're the King of Kings and Lord of Lords.
how sweet the song that sing a wretch like me. I once was lost, but now. Lima minuto o te aile tulai lima i le tautua whauore Radio Samoa su lima iwa toru a mo le piafio le a sa ta tono le sa muri fo leo le nei masina lona fitu ia masami ia i pea le tua manuia le tato fo launga ia meso le ato le atunu le au whengaru inga tutofi o tua sinsina o lava se o pito i titi tato te lep siningia le lofo le ri tau si mai ia i tato i le urufafo ma le urufale tato no nofo ai mo tam lawa le lone me tupu i le aso ma le aso au le atua lava o lo silo na fonga i mea umamalawe i mai tato i le manosi o le fili ma te Apollo tangata i le tau puleo a mio i ora tātou whātua tua i le atua i le leile li i asa uma o asa uma i le leile li i patalofa atua i le pa i maurungo le tātou tunuu tālofa lava ia e le o pōr si le pia taimi po neo le programe le whionga le paritua loia ia leulua i li i o Linda Woodruff ia a wafo i a tala i tu la fono talitonu o telefoni nisi o hainga o lo wapena fo i ona Bala o mai whaptai mai le whionga loia, telefon mta uporo wha mau e la tau. Ia wai nei lon mea tupu le alu luma a ngai sau tonu a mta uporo leo o umo on tala ai, maane le pa i o paritua loia. Ia ma tātou mau ai fo i mele lei, awane i ni whale tonu o mea tutupu mai, a mai se lava o mea tau se leni, in bo sai tele tātou on le whautauta, ia ma tātou o se se ai pēma le mautinoa, ai a tātou maan malama o le pesili. Ma leo pura tonu anga tonu manu o sili lava loia ia na fai lo mai fo ilea ia bel pata ba le ona fai ma fon fa leo purenga le Radio Samoa le ator tato tunu le venga topi mai se ona e tato tu asin sino lo fa fon mai motom lawa le ngata leo tunu e ma tapa fior ke lo pe lo ma uma nei proclame ia pata lo patu lo fiona fa tu loia lulua ia li o Linda Woodruff ma lole se formria ma lole langi ma pio mai am tala mai au ta proclame nefia pio sa mrangang pa lono ia e fatalo fatu la o fiona taito e fatalo fatu fo le pa ia mal malu sa mo lo fa fonga mai le ne fiafi ai le amataino tato proclame tato vi ia tato te ma o le langi ona ola na pole fa so I formula na lofa wana opone I tātou I ona awalofa ma ia wa tātou toe manuia ma tātou toe mawai fo le nei feilo ai ngai moni lava tau te le o feilo ai le tangata ai whawhetai fo I nei mea wa mawhai ai ona tātou tal noa I lungo le tātou le tio e vi ia fo mwhawhetai la ua ia e ona le tātou le tio ia o mawhai ai lava o na tātou fitu wha I whapene. Awa I pei lava o tā polkalame ia so uma lawa fionga taito o le tā ua lava talitonunga whaatasi a. O le tā polkalame tā te leo whaatonuina tu lo lava nisi o le atunu a o le whaonga ino tā leni mai le ali. E so ani ia I le tātou atunu malato o whafunga mai. Ia atonu e se manuia lau tele o le auna lava na se manuia lau tele ma se manuia tu tonu o loto I pale o matua ma whanau. Ia na tātou tu le li ilona alofa me umai tau te paia. O le tāpul kalame le nei afi. Ia. Ole masina nei sa o wadwoi fo I le sa o iai I tutonu o sea foi o spol kalame na amato lo ia na fai le pol kalame la na fai e a foi na fai mo lo ia foi e fata waina lava ia tata o tangata matutua ma ia tata a inga ma me whapena ele I whapena ni tula fono ni talnoina o le talnoina o le upu whapalangi o le fono na whai e ta o le undue influence o le undue influence I le meo whapalangi ia e ta o fo I o le unreasonable pressure o le tātou wha Samoa
o amionga fo ina e whaatosina e le tala whengai o na tatau na whai. Ia. O le mela na o le undue influence I lunga tu la fono. O le tele lava I o me tal noa. Ina la sa tal noa masin nei le bai asolente nei. O whapea loa mana I el tal noa mata upule nei. Wai e sele te lefo I o a whainga o tatou a inga o lo o iloa. O lo o a whainga tal wai me whapea nei o le upu whapalangi o le undue influence e whai lava sina whainga tāpu lele na whasa moa matalanoa ina a lea lava o tam whai lava I tusi lalo I ni mata upu e au ngā mo tātou a le me e matalanoa ina fo e o le tūla fono e le e iai fo I lava me ta o le ethics po tūla fono fo I e te tau lava o na tātou loa me te tau na whai e tusa o le whengai ngā leli I lungo tuspa ia ma me te tau o na tātou whaia o tātou o tangata e whātua leli o le I langa ethics, honesty ma me fo e nai e te tau lana whai o le whamaoni Nia lava Ia, o amionga la whato sina lea ma le tala whengai, undue influence, leo te tala noa ina. O le tele la botu la fono sa tal o whamasinonga nei sa tala noa ina e mātou lo ia, wa le tele la lo ia na iai, ia sa whailunga le sum, ai ele I whaia fo le whapeo ni fonutanga sa whai whaatasi whaatangata. O tele loa la pena iai nisi tangata lo ia Samoa. Ai o le tele lava o palangi. Na ala na talanoa ina ne mata upu. Ona o lo ia sa whatuina le mata upu lunga I talanoa ina. O le popole lava I mea I tupu mai tangata matutua palangi. Tau pasi. Ele ngata I New Zealand. O isi atunu I fafo. Tangata fo ia wa mali liu ia lato wa mali liu ia ia tai to lua ai te I wato e fai si to lua ia o lai e ia me to tino o le fia I lua meta o wili ma me fa pena ma po me to tino e ia la se o se fa te ingo se na sto ina valu wono tau sanga o le palangi o le keisi na whaila New Zealand awa o le matu tal noanga sa tal noa ai ma isi a wha masinonga I Engelani ma siamani ma me ele ngata New Zealand o le tele lava la o le ese nga I lo wa whalongo o le tele lava me sa tal no ma yelo I palangi o tangata matu tua fo ia wa mali liu ia latu taito lua ai te I wato e whai si inga ia o leisi o tangata matutua wa maliu ia o se isi la New Zealand wa maliu ia se lona tolua ai tue nofo le tamalua ma le teine sa whainga luenga I tutonu o le afoi o le fale foi nofo I tangata matutua pa ai ia na masani le ia ioi na no fola ia male teine ai la titil teine ia te ia wa valu fale to ina ai lima tolu le teine na nal no ai wa no fo mal teine tano teine fo to ave fa fo tu pel to ina mai tu tonu ola na ona tu stupid tu tu tonu ona ia tu stupid ia malesi la ne bote I wata ma fai lava le teine e a va le fale o to ina I langa wili suile wili alu yanga ia e va tu ia le fale ai la le afino sto ina e fa na o tamalo io le fa na o sto ina o no afine na to tasia a stene titi lava na maliu lava tina e la tualte ni titi vai siona tama ia o le tele o fa masinonga o tele fi tal noina ai ala na o ta wa ona tu inga mena e o lava palangi matangata e le Samoa o lo fai fo ia mio le tawona fai fa pena lava fo le fa ngata ngata matutua ai mai se lava ia o tato tangata la fa longo mai ia lava le ono sai ma lava le ia tatau lava ono sava vali o tato matutua tato matua le me tau na fai ma fai sa o le teni nei o lava le tato vola ma le tato soifua ia mal tato vola ai aua ne fe ai na ita maiti tu lava upule to ia te
ia o mātua la o tele a o la o vai la I tātou mea I fo I o I mo I pe na o tā ua o papalangi o le tele lava o tangata mātutua o maliliu I o latou a inga a o toi whai seisi a inga ia o le fo I ia fo I o mea na le whea ngai matamaisi na palangi a o le mawa atu fo I lele ua no fo le tangata lentu no fo ai lon tama po lon tina o maliu leisi ia masui tau mawhai sui le wili ai mai se a mea tau tupe ma me tau whale a tātou la tate ai ai o a mionga nei e whai I fo le tele o me sa mo tate vai ai nei tolu spulu mon tupu tau sanga talo ia o le tele lava o le fato sina le tala ngai tulo ola o upule e tutusa mal fapalangi o le upule o le anti influenza be o me o amionga fato sina ele tauna faia e tangata ia e tamaiti a faila o tato amantu o tato wa a inga Samoa o le tele lava e no fo e fana wa e va ai tangata matutua o le wa o ia fo I o tātou tangata mātutua e ave I te tonu o whale fo ina o tangata mātutua ia o ia I New Zealand nei. O lo o telepea o tātou tangata mātua o lo o va ia lava e whanau a. E mana ia fo lava sa te fia pe atu whalongo o lai te tonu lava le lato whale ma va ia whanau ma a inga. A le mela le tupu o mātua a. Wa tele o tātou mātua sa mo wa maliliu ai maua e le whana wa umana whai ia le maliu o teo le maliu o mātua ai maua wa iese o le se wili e tō tasi lava se iso le whana o tu uiai ia me tō tino ia na pesili lola I o tamaiti e whasena tu e kokas tina ile to tasi a le to avale pe to fitu tatu o tele ma le na ia palangi e tasi sai vota mai a tatu to tele ia na pesili lola I o tamaiti ai mawa ia o isi lava taimi o ni pe o la alu fo le mafo fo tatu matua Samoa ile I to inga fa Samoa fo le ia tu tangata matua ai lo matua ia me o le matua tawon tu ia a le fa pe tu le titile no fo ia pe tu le tau sia la yo le tau sia la to ai le tau tu la fo no na fa ia me fa pe na ia tu sa o linda ia tu sa tamaiti ai mai se lava ile taimi na whana wai tātou whanau pe po e si au whanau o le au matutua ale se au tama matua lava ia na mawaloala na ngā luenga e te soani lava so se mea lava e whai ia po se whai se whalwe lava ia e leila na wha Samoa e le alo na whai mai e pia se tupe ave mam ia na o mai le te soani po e mea wha Samoa te tawo na whai o le mea la o te whapea tua I tele o tato matua o maua le soifua le neiva I tau Faini really awa fo ida fatuatua ini loia o le isi nena kongua o isi loia nei o te maua mea e fai ele o tala noa I tātou whanau se o mea o tula fo ele o ti sesi ma ave ni tupe mani mea tō tino atu ia te tawa na wha malama lama ili ele loia I le tangata matua ma fesili le tangata matua le loia e fa teo na tu mo sia fana umane ia menei ia ia se o walo o maliu fa feo na tu I se fana o se o maliu e te tawa na include pana ia tu tonu a wana e tu la fo ia se fana o a seisi o le whana o maliu ia o le mela na e te whaapea tua I mātua
fa mole se so ia le fata mala Io e. ma le fai o me fa pe ma tu o me to tino na le to tas Ala. tu sa pe to tasi leva ia o lua Ia. i le taimi o la o lua ma tu o le to fenga wenga a o li Tu sa umala tau. ia e tu sa u malava fa na Awa ia mana tu po ia so na fa na wai ma suenga luenga e nai tamaiti ma tu ma so ani ia o lua tu sapele i sosoani tu tongi sto fale Ena sosoani fo i se chupe fa yei fa le velave ave tu tongu fa yei me ai tu lo lava ma isi me ia ai ava ai fa nga ai le chupe o lua ma tu ave fa yei se fale ia o le mel na te taulava ma ele se ale le tu le tu tasi so ia le tu tasi e se le tinga o lo taloto no sai ta foi o le tina o le fai tama fa pito o linda fai tama fa pito le ta ele to fa petai sai to fa sa mo mai na la o bevesi mai tama ia o bevesi tama ia o mal te ele leila ia o to o la o to ta o to ma o ni lava wa te ai ngai te maiti ma te nisa ai e tilo i ele tupulanga fa ya fa nau ele maua se piso ani pangali ele anga le me e se tele maleanga talu wai tato ma tuele sa o tato winga o le ala fa mole matele o tau o wina lava ele fionga taito malota ita tanga tafata watato ai le anga le meo le tinga loto ata vai e fai mai le fapalangi e te tau i lo ia na tu mai fafo ma tu tilo ma fai le ngadwenga e awa fuole kea i awa le popole tuenga me fape ai fape ele ma fai na fape na lo te ita o langa na lava tate alofa tate alofa lava te atabai te maiti u te enga ia watu te ngisi ia malingi fo yo tolo e mata tango pusi ma fana ia i tamaiti te luai nei me fa pene e leta tau lava i matua o fa fonga mai matua fa mole e o foi le fionga taito matai te lo taita ngata fata va vili atu pe amana o e pia tal noaina ni me te tawon tato fai o tato malava o matua o matua fai ni tusinga i lalo o ni mea a le foi lau tusi fai i se ta i seisi o matua pe fai i seisi o tau fai fe au a tonu ma nei foi lo talno lo fai fe au fai ai o mea ie te taun o te fia mana o fai si au fanau ia ona ele popole la ia o manino ona o manino fai si au fa mole pe fai na esa o te so ani awa tu lo la vai sunga fa fenga inga ia ona o lewa o pe wa ta fa pe a e ma fai on to fai me fa pe ai o ta te lo la po ile nganga a lo fa o to fai se au awa o ta vai foi mata to fenga i me o nga ruenga fa pe ne ia na tu si la bale la lo pe to fiel fai se tus fasa mo la lo mele mana o in matua ai mai se lava fa matuai o fale awa nei tu voice to tasi o mea to tino ye tupe manisi mea fa awa le tu voice tanga to tasi ai ia faile me sa ma me tonu mania mionga e mawa ile fe alo fani o la fana o pe umalo le lo soi fua mamana tu foi o le tula fono New Zealand ele ngata tula fono ye tu si la lo ye ta o le statute law o ye ta le pasia tu la fono ye pasia e afu e tangata lai le parlemene ona tu sia le lalo ai ai la vai e tu la fono ele tu sia e lalo ai o le lava ye le nganga e lo e tangata malava i lo wa lo e tauna i lo uma po e tangata sa moto nga tu la fono ia awa tato o tangata lolotu la fono ia ta o ethics
o po e ta o mai ai le tato wami o tonu wami o sao pai mea uma male alofa male anga lei ma ai le ola o lista ngata e awal tilo na tupe i la utanga ma mea whapena o le o ia po me fo e ta o le moral principle po o a bionga te tau ma whea ngai ma le fina ngalo o le atua o tato lai le te tau na una o le lotum whai tau tu spaia a ia mana tua a whai mea tau tu la fono e iei tu la fono i e tau le ethics or moral principles e te tau ona tato whao ngā ina tilo i le tuspa ia po i whapea mai le li ia maua le alofa ma le pea alofani ma pe tau sia i whapea o tato la Samoa e te tau ona whao ngā fo i tula e long tula fono tusia lalo tula fono palangi ma tula fono ia e pasia e palemene awa o la ia i le nganga e o tangata umalava e a foi o la e mala mai tula fono ia te tala no atuai so e mana ia lava le tato whanga ino neimia ma ia mana tua e matua ia pai se whatonunga ia tutusa ia me tusi lalo i sa wili pe a fai ele lei lava se tusi o se wili a ele ai se au ngai tusi ai se wili ai tusi e ave na le to atasi na le tama i lava ai o lua e ave na fa pe ave le tangata e o le ulu matua le na te faia le ai o e faia le o e le matua e faia le fatonunga ai le umalo wola matusi lalo i lo wili o a o te mana e to fia la whanau i e tusa o ma me ave iai a iai foi se mo kesi o se fale o totoe pa iai ia lofa la whanau e o mai umalava ia a mai tutonu ni lato la fonga e tusa uma la fonga mai ia lato e wha o mai le mo kesi ia ona whatau le o le fale lako a seta le vai tutu sa mo maiti ia a fai e iei seisi o la whanau o maliu ia wha mole vai pe fiele whanau o sina si tamale na e iai le a ia tau o le vaenga tupe tamale o maliu e tutu salava mai ia malato ia e feola ai ave le tupe le na siana whanau ia tufa ia tufa i tamaiti e fai ei lato wa onga mala lato wola a sa o le whainga e tato matua e o la e tato whanau e maua lava le whealo pani ma u lima whatasi ma ngālu lue whatasi o le mea fo e sili e na mana i el me whapea o le tilo a e o tūpulanga whai a whanau o whanau e whapea e se le mana i o le a inga e le fe ta wa i le fe misa ai a o le alava e fisosoani leisi po le alava le me maua pe o na whai atu se le oti se si maaveni tupe e mo i fo ilota ita tūlanga whaloi e mana o mia tupe tongei ia ai ta lafu ma loans ma paspepa ma me pa o ngai ngaluenga ai ia tato maua le nganga sao ma mana tua le tulafono ele o tulafono tele o isiloia ele o ni lotu ma ele e fanga engalo ya la tona fa manatu atu ethics ma mea ia te taula mana faile me sa o male me to alofa leisi ma tilo ile ola ma tilo o le ale me le a le anga ile tangata pe o le sa ona o faile me le tilo iai ma e lo foi fa pele ai o tele fie fai se me fa pe wa tele mana o fai mai si tangata se me fa pe ia te ia tal tonu fai tonu me sa ma me tonu ma fai ma le nga lo fai pe ona fai mai ai ia tato tama o langi ma fa tua mai il tu spaia ia tato Samoa ia o le ala le na fai toi ona o tele to e fia vai o lo tinga ia e lo taita loto e te fai mai fa palangi loia should be distant himself o lele a wale tilo me ai le ma fai ata ona o tilo si me mo vai pa nau pe o atu fitangi si atu mata watu me pa pe ia ai o awa ia fo la taita fa nau ta te fia
pa ai fa pe ia umalo ola ai ia maua le falo fani pe o tala lava na e fa sia fa na o Yesu Ia lava, mana ia. ia o lunga tula fono le nanta watu undue influence au ane ia se tangata e fa isto tasma male sa o le faingo mea awa o le mea na e o ia e umatato vola ai matanga le fe ai nga i o tato fa na male o la fe alo fani ia tulo lava o upo to ia te o fa tau va fo il nai fa nga ia mawai ma mala malama il tato mata upule e fata waina tu ia mata po vai pe una utano ai no palangia e moni lava ese ai mana tu fo e tato matua a fai ai tu mana tu fai si a inga pe uma leolo o seisi awale ia mawa lava leola on sai ma fa saul faingo me awale leola maoni le tangata le na wa e to ia wa e to so fiso ta ia ona wa uma wa afa politi wa uma ta afa tu la o le va ia o ka miele o morfi karango a o linda ia e se ofisili taito isi le o matango fie lava o a fie pa longo lava ma to bani pa ponga ta tono pa pe in po ile mamalu le ato si o tato tunu le pinga mo to fio ro pa na po ma o mal po klame le ato tato tunu tu asin sina ia o le ngona lava o le fa tai pe lava fa tau ba le ona mo moli atu na mato fa tai e le whaingo fia wha amno le awhai tū la umtu ate le lama mo le malo le tunu mo mātou tangata o Linda McCollins le lama e tele fo i tutuangi o lo o tā lia mai fo le apiapi mo o lua ma le no whano nisi om tā upo e whatau nu ele i o le asong fua ma le asalua ia le lama o wha amno mai lo taimi mo le toile ngangar wha malo ma le wha aptai o Linda wha te tele lama lo manatu le tātou tunu o lo tatalo fo le atunu ia ma o pele ta mao ainga mai le ia mai so ta le ni fo ia o lo mar fa na ia a wala mar tau tu ai no le mano le tinu so sela ia fa ia mo lo no vi inga a lo fa le ia mo lo mano si tino sili le nga mo le atu le so i fo mri mano ta to tu no ia lo so i fo nasa ia tono la ta to i fe lo ia le lo fa marang le tai ia mo tai nei la fo atu so no nga mo ia fa mai amerita por kalame ma lo don sai ma lo fo ta la ne fiafi maranga fa lo ia faftai lava ia faftai lava fionga taito ia faftai le paia malu fafunga mai tato manatu mai tato tama o langi tato tatalo ia tato manmia lau tele ave ese ni mala man puponga fo ia tato lunga ia lo fale tu e poni ia tato bola ia ma tato matu fo ia lo fale li fa ia fo ai peni aso stele tato festo swani ai leisi ia ma vai foi na ia tato fana volo ia ma fetu fa e o tato manatu na mai le li tato taleni e festo swani leisi ia mawal tato wanganga lo fa leisi ma tato fetu fa peni u lima fa tato tu le li tato fa moe ia pe ona sa no le fionga tato talo pe ia tato mo foi ele soi fuamanuia ia feiloa ele sa a moltato por carame al terminei ia fasoi fuaina fastai mole avano teto maletio ia fastai le li molona lofa boto e mawai foi le nei tem ia al terminei ia fasoi fuaina a te tere na maolinta ia fasoi fuaina alo fatu mo lo ma Collins mal no falo maria pontanga le pia maria for vai aso mo ia fa pe foi ia soi foi ia fa soi foi ia le fionga loia na o Silvia le to tau fa matalaina ia le fionga loia le partua ia dolu ai le o Linda Woodruff ia pe ona so me fo e winga I mta upu mata ngo pia lama ia pa lava le fautuanga le sfato nunga ia ta pio fi mai lava me le uma lava lo Silvia ia wa lava le anga I lumo tato ainga atonu sau se mta upu ia tau tonu lava me o pasi at fo I ma umana tala mai fo le fionga loia ia lo anga mo le mamano tato tunu ia talo fo I mo loia so ainga ia wa lava tu mai le apa tu la mo tato David ulai mai su loas por fitu minute
Ona tāra le tulae ono, tāre ono, ia ona tātou se. Atu poi le whainga notu, vea rawani nei, ala leo le tulae ono whaima. Whingalo lo tātou ri e fōra tuailan tala le ia o alamani a nganga mo ia malon malo. Ia mai se lamana i o tātou tu asinsina o lo maputa mai. Tālia mai ne whainga notu le tulae ono. Tarwai wale lama i manu le ato tōre manosi. Ia o lo tālia mai fo ne whainga notu ia pia sa. Umalama lenga te leo nisi o na i o tātou tangata tu lo sa pia ngai mani ngā anuenga le fo i sa iai le nei aso ia mo mai fo le pia whaponga mai tātou Painga notu, te tai o sauninga le fiapi, pasta e te wati tau sanga, e a lo ngā lue mare, pa toi a pāpua le Assembly of God, i pāptoi, tāne tu la e ono, tātou painga notu, loa sulono minute o na tāne o le tu la e ono, toi pata lopa tu le ngā pālono, le mamalo le tātou tunu, yo a tunu e mamao le malo le tunu lo maua mai, le tautua whaua le Radio Samoa, so lima e batoru a mo tā lofa atu, tā lofa lama, le upinga runga tu tofia le atua o lopa pena foi, ea sa pengai foi ma le foreina, ea o le tala le so ke riso le nei aso, ea ma lor tā pena, ma lor sa oni, whaptai le lama pale, ea ma spoi wha to ina foi, ia anu mana le opo le ola sulu i o tātou vai ma lama i o tātou wala pātal pātu ngā tai lea o le malo le tunu malanga mai le tū ma le tū ke lope opo alopan pātalo pātu ai foi ia mes foi ia pātai le tū o mao se lau lau le whelo ai foi ma le sunga to ina ia tui tonga le ota ma le pātu ia sinika pātai te le lama o amanoe le o ia sirpia ia a ua fai foi ma Whainga mano longa foi e tusa ma le vai ka le sia e manua se mapuane se whaisinga mano longa ia le papatai le tua mo le amno tātou piano e lau sunga to ina a tui tonga le ota ma patu e hasinika ma lofualo ia lofa le li ia mo foi le mano longa whasinga malosi last time toi foi ia fa mano longa ia mo malosi fa sia mai le li ia lo tomtala ma po le ia me se to am tali fo nga venga lo nga due e pa ka sai pa na lo fa te le atu mo lo ma no fo ano ia ma so le malo le tunu i le tu ma le tu ke lo pe po lo pa ta lo pa so mo tanga se i mo to ma lawa lo pa ta to le malo si ta to tu i nga se tino lo fa tu pa ta lo pa to tano pe alfa mano longa le li e pa yatu pa yane ya mo le mano si a nga mo ye mlon fingalo pa talo po la to tuli fa salanga pa pe wa ngalo to le mato tatalo ai lava e mana tua per tano ya ai nga tuli no pa salanga ngona ali salamo to musu pe le nga ngole lim tu a no mo ta to po i mai ta to vo de li ya lo fa tu mo to u malama tuli fa salanga ba mai se la fie se la laure le ia tātou whilo ai lona mātonga whia lo pātu, e me sona i alon pānau, mano lo mai poi, ia tā pena, o a poi toi poi, ia ong poi le aso a tai au, a wana no whai mana tua le ngana tau tala, o le whaano alo umantala no atua, mātua, ia tali tonu, ia o le teine rama matau i le atua, o le tama matau i le atua, pa pena lava ona maua fia, mana manuia, mana tua le tātou ngana, tau tala vane whaponga le tunu, numere tasi le na, so i fo e tō mātua mora e taito au ne ngano e ngoto ai lo loto le tama maratein ia whaamnia ne ni i ngā nuenga o la pape ngai ei ia o mā nei alau tala noe ngana e lua por tolu ia mstanga mi ia i pēa le tua manuia o tolu mnai ia pātala mātu i lunga le apia pōlinga ia sina leo masi onto atina o lo maputa mai Island Bay la mo Wellington a lopo tele atu sina leo masi onto atina pātala mātu ia pasta sulu o le tala lei whanga tu i loma malparitua pāptai maputa mai i lau sunga le paipe au pātala mātu ia Rachel Sipa mai Point to England ma le ainga ia mālola ma le maputa mai ia tina ia ta ele to le pai eli pele ma le ainga lo papena ona maputa mai i au se talia lo patu papena po ia Rebecca sei solo ia ma no lava fa taile maputa mai Rebecca sei solo ma le ainga manuia fo ile fiafi ia tato pesa senga vi inga lo tato tua tane tu lai ono ia o le tato sa ngaro
Oh
Get
Ia au mai le manuia si whakamario na kane sia la uso ke o siano I whangatonga Amerika Samoa. Le ua whawe luta wa te aile tu lai ono le tautua le Radio Samoa su lima I batoru a mo Samoa le tano pele le ua tāpena mai pasta e te wati tausanga ia wa lama le taita ino le tātou sauninga ne fiafi Samoa le tano pele si mai ala whaponga. Fatalofa ma whawheloa e mauolo whaatu le ne fiafi. Ia fiafi o le natulava ia o le sa ia sa maufo I le avanoa sa tato ulfalei maota tapua ia po fale tapua I ne yaso. Ia ne fiafi o maufo ne fiafi to e fatalofa atu ai. Ia ma whawheloa I atu I le mamalo si o tato atu no ua Samoa. Talo fatui au ona tutofia le atua ia lo pa fale le malu ia ona o le tala ina ma le launga ina le upo le atua ia le ngata foi lea o le tausia ina o lafu mamoe le atua ia wale fafanga ina I le soifua fale nganga ia awalava le atua malona fina ngalo patalofa I Samoa atoa o mafai ona tato mafuta fatasi ne fiafi ia wal tato fai ngā lotu o le ne fiafi ia lava se vaenga nei lalulangi o e maua ma e whafonga mai ai le ne fiafi le tautua le tato le tio Samoa ia whawhiloa I atu I le suafo Yesu lo tato li ma lo tato whaola patalofa ne o tato mātua mātutua o le mawhai ona maua se avanoa ia e ulfale I fale tapua ia ona le o ato tofo I le malosi o le tino ia whaatalo whaatu I le suafo Yesu ia lo tato o lii ma lo tato whaola I le fiafi nisi fo o wafia fo I whaanoanoanga o no le bala aupa ia le atua ia whaatalo whaatu I suafo Yesu e whai lava ma vai la au o ngā ma wha ma whanwhananga I tō fina ngalo mo tato loto ia o tato ia I pea I taimi o whaingatā ia ma le savalinga I utia lava I whaafi tauli ia I le aso ma le aso ia le ngata foi lea ia whaafeloa I atu I le sunga lea wao ia taito leo lo tū mai le foe ia wā le tautua ino si o tato atu nuu ia I le tū whaale nganga wā le whi aua le atua o pesenga whaale nganga o le upu whaale I aua le atua ia e whesosoani I lo tō soifua ia masi o tato wola ia awa lava le atua ia malona fina ngalo ia Samoa le atunu upele le nea fiafi ia o maia se I tato tapua I le atua I le nea fiafi tato pese o Samoa.
se i tātou te talo. Anganga pa iae i le nea fiafi, o e lava o le anganga e te fesosoani. Whaaftai lo anga le lei ma lo feta lai mai, whaaftai fo i lo musu ina o fina ngalo, o sio matou atu nuu i le nea fiafi. Whaaftai o lo anganga e tupu ai le malosi, tupu ai le ola, tupu ai le loto tele. Le nganga lea e te fesosoani e te le tuua, e le mawai fo i o matou tangata taito tasi. Lue lo nganga sio matou atu nuu o Samoa. Vaenga o le neila lo langi ma fai o na matou fai sauninga tua i le nea fiafi. E wala i le fai ngā lotu. Ngā lue pea lo nganga pa ia e te fesosoani i fina ngalo o sio matou atu nuu. Manatu lava i le nea fiafi, ia i lava ti ngā ma whaafi tauli, e savalia ma o fo iai le tangata soifua. Ai matou te whaftai le ngaluenga loa nganga pa ia, te fesosoani, te le tuua, lava i matou. Wa o e lava o le anganga e te whautua, o e foi o le anganga e malosi ai le savalinga, ma le au unanga so se tangata soifua o le neila lo langi. Lo nganga lea anga lue mai e tupu ai le fiafia. Le nganga lea anga lue mai e tupu ai le wha malosi. Le nganga lea anga lue mai e tupu ai le nofo le lei. Le nganga foi lea anga lue mai. Mātou te la ngona ai oe a o e feta lai o mātou loto. Wha manuia oe le nea fiafi sio mātou atu nuu o Samoa o mawhai o na mātou whai. Whai ngā lotu le nea fiafi. Ia ma mātou pava ayatu ia te oe au e wha manuia i polkalame ma fuafuanga ta ito atasi a sio mātou atu nuu. Alue pea loa nganga pa ia, e ia whaia pea le mea e fina ngalo ai. Wha sino pea oe, a o mai pea oe, wha tonu mai pea oe o mātou wala o malava. Na ia tonu masao lo mātou savalinga ia te oe le atua. Whamania ia Samoa ile nea fiafi, whaaftai tele nganga pa ia, lo suafa Yesu. Amene, amene. Vi inga o le atua, o saunia ile nea fiafi. Whaafonga maia, i le whaitawina o le awhionga pa ia le atua, i le nei afiafi. Salamo, nona mta upe se lau lua sifuru malifitu, fia whaitawina i le nei afiafi.
whapea lona whaitawina. A whai ele ati na e Iova le whale, e ngā lulu e fua i la tau e ati ai. A whai ele leo leo Iova i le ai, e mata la fua o e na te leo leo ina. E lea ngai a te otou o na tula i le tai au lava, ma whaatu ai o na manava, ma ai mea ai o le tinga, whape nao na avatu e ia le moe i lana pele. Whauta, e whapea o na manuia o le tangata e matau ia Iova, e wha manuia mai Iova ia te ia mai Siona. O na ilo atu lea o le manuia o Yerusalema i aso uma o logo o langa, e te ilo atu foi, le whanau alau whanau, e ia Israelu le manuia. Iovae, o wala watu ia te oe, ai mea loloto, lea tuai, ia e whaafofonga mai lou leo, ia liliu mai i o fofonga i le leo o lau ai o yatu. Hamanuia lea tua le whaitawina o lana fionga pa ia i le nea fiafi. Vi inga ua saunia i le nea fiafi. Oh
o le launga i le suafa le tamā, o le alo, ma le anganga pa ia. Whai ona maua se manatu o le neia fiafi sa moa i le tusia le evangalia na tusia Ioane, lona mta upo e suma le wha. Fia whai tauina le whai upu mua, ma le whai upu e lua, ma le tolu i le neia fiafi, maua aise au ia ma se manatu o le neia fiafi, mo tātou i le neia fiafi. Whapea lona whai tauina, aua le atu vale o tau loto. Ia o tau whātua i le atua. Ia whātua mai fo i atea. Tele me no fuai o tau i le maota o lo tamā. Ana le ai. Po o whai atu i ate o tau. O te alu sa auni se mea no fuai o tau. A whai foi o te alu ma sa auni se mea e no fuai o tau. O te toi sau. O te talia foi o tau ia whaatasi maau. Ina ia iai o tau i le mea o te iai au. Whamanu ia le atua nea fiafi, whai tauina lana fionga pa ia. Whai se matua i le nea fiafi, po se au, po se manatu e wha au tu iai, ma whauwhaunga, ma le upu le atua i le nea fiafi. Fia whaunga aina ai le whai upu mua, ia le ngata fo i lea. Ia o le se tala o loo whaamatala ina ai le nei whai tau ma nei whai upu ma nei mata upu. Vai se au tu o le nea fiafi sa moa lo watu no upele. E whaapea lo na wha upu ina. Ave ese le popole. Ave ese le popole. Lo whaunga mai e le tustala Ioane upu whaapea. Aua le atu vale o tau loto. O le upu atu vale. Na te whaunga aina maina le vaenga o le popole. Wafo ia e atu vale o la tupu leo le popole. A mata foi le popole. O na tupu foi leo le atu vale. Tu sia le tu stala Ioane. Evangalia Ioane. Fuasi fai tau whapea. Aua le atu vale o tau loto. Ia o tau whaatua i le atua. Whaatua mai foi i atea. Upuia, o upua Yesu le li whaola. Mai le tala Yesu, aua le atu vale o tau loto. La e tala noa Yesu, tala noa ilo na au so. Ma o se sa vali ilo na au so, ai o se whaalau te lenga o le sa vali mo tātou. Sa moa le atu nu. Pele. Fai mai le whaatonunga Yesu, ele ngata o se whaatonunga Yesu ilona au so. A o se whaatonunga Yesu mo tātou. Fai mai le tala, fai mai fo ile fe au le pone, ave ese le popole. Manatu e tele vaenga o lo whaapopole ina ai lau savalinga. Tele fo ini mea o lo whaapopole ina ai lau o unanga i le atua. Wai moni lava ma wha maoni o lo tatou tautino i le leo le atua. A iai a vaenga o lo e popole ai. Ai o le mana onga o le atua i a te oe Samoa mau ava ese le popole. O le popole, ele o se langona whai ngofie. O le popole fōringa mai o se mea ua lulu ina i se mea. Lono winga ua lulu ina lo loto. Langa e mafua ona e popole. Ua le file mu lo loto. Ua le toa file mu o tatou loto. Langa o ia ngai mai ai le fili. E ngai mua mai ai o tatou loto. Aisea, langa o le loto e mautu ai lau fitfilinga. O le loto e fai ai lau fai unga. O le loto foi e te fili ai le atua. Te fili ai fai le ngaluenga le lei. Te fili ai fai le me le lei. O ila e oso fai mua e le fili so o se tangata. Leanga o I o le malosi anga leo tangata o le loto. Le tio awhai meritu stala. Meritala tu spaia. Ia sili ona leo wina o tatou loto. Awa e tupu mai ai le amio. Ngai leo inga o isimea. Ai o mai ile tu se Ioane. Fai mai le tu stala. Aua le atu vale o tau loto. Le ala winga lupu atu vale. O le popole o tatou loto. O le popole.
Na te taufia le tangata mai ngaluenga le lei mana o e fai. E mawhai e le popole o na taufia mea silia le atua e vatu ia te oi. E mawhai fo e le popole na whaaleanga ina lo wainga. E mawhai fo e le popole na whaaleanga ina le ekalesia. E mawhai fo e le popole na whaaleanga ina se atunu, se malo, se whaapotpotonga, pe a iai le tama leo le popole. O le popole, ele o se langona e whai ngofie i stangata. O le popole, mawhai o na whaapuina whaapea. O le popole, ngā ke whaaleanga ina se mea le lei. O le popole, na te awa e sea se file mu le loto le tangata. O le popole, ngā ke awa e sea le taulai o le tangata i le atua. O le popole, na te awa e sea me le leia ke sa haungi e whai. O le popole foi, na te taufia le tangata talitonu, mai le o langa ta talo. O le ki o le Samoa, ma o le autu o le Samoa moni. O le tatalo, aisea, le anga e manui ai, lona ainga. Ai anga ke longisi kaimi. O le upu aia le atua e moni ma wha mauni. Anga ke longisi kaimi. Alu ala o unanga i le atua. Alu fui alo fia i le atua, lo fia i le ainga, lo fia i sfaputonga, lo fia i le ekalesia. Alu ai ale temi, e oso fa ai o e tama le o popoli. Ai awane ingalo Samoa, o le feelingu me la tasi le manga o le kuspa i e fato ilalo, o le popoli. O le fili fo ile le manga o le atua, e ava ese mai tato, o le popoli. O ai manatu lava le langona i le nea fiafi ma le upu a le atua. Manatu e le alo e le misi fo ia, le upu leo le atua tu vale, le upu leo le popole ia te oi yaso le vai yaso. Po le ale le leo le launga le faife au. Po la fo i le lei o mea e te maua. La fo i le manai o ma le lava o lau faasoa. E iai ale teimi e oso il popole. O teimi e le lei ai lau faasoa. Walu ta matan tau mau atu le popoli. O le temi wa manai ai totonu le ainga, manai o mau atu le popoli. Ai le kaimi wa makanga wa yaku, wa makanga wa le lava le fasoa, wa yatu wa o mai le mai, mata atu o na latu fai mai le fo mai, to anga mai fai o siaki toa, ke lo o inga tonu wa le fai mai le atua, ya tatu. Ava ese le popoli. Langa le popole nga ke whaahaku aku wale inga i tātou. O le popole nga ke whaapu ino tātou waso. O le popole foi, o nga e ngofu aila ia lea peo tangata ua le aise wha moe moe. Ai ke roi mo le tāu o le tangata, tāu o le Samoa, le tāu o so se kerisiano, so se tangata nga lue, so se tangata whaafofonga le upu o le atua, i lea so sa, ma lea so sa. Ao se tangata whai tau upu fo i le upu o le atua. O le manai ia, o le ao o ino i tātou i le upu leo le popole. Le angai mawhai al popole, o na wha lea o ngā ina lo waso. E mawhai al popole, o na wha lea o ngā ina fuafuanga lo ainga, ma fuafuanga le kalesia. O le popole, ngā ke kau fi ailu o langa te talo. Manatua e wha maunia e au na le atua, so se fata whai taulanga, le vaenga lea. Le manaia o le leo tele, manaia o lau whaia o ngā susa, manaia o lau wha malosi, e o olo ngā le aise mea ia te ohi, e o olo fo ia i ngā vaai atu wa mao aku sau vaai le lata mai o se wha manuia, o ngā oso whai la ia le popole, o le popole foi, e le ilo le popole wha kulanga se tangata, e le ilo fo le popole wha tūlanga ni mea, o le popole e tutusa ai le tangata malosi, tangata mativa, e tutusa e fo le tangata e ilo le upo le atua, ma le tangata e le ia oina le upo le atua, ma le tangata ua oina le upo le atua, e le iloa e le popole whaatulanga mea nā. A saua le popole e o so whai le tangata malosi le upo le atua, o so whai le tangata e le malosi le upo le atua. Aisia, leanga o lea mana o le atua e ava ese le popole ma tātou Samoa. Samoa le atu nupeli.
sa moa lo watunu pele le loto o le au onga tu spaia ma le fetalai mai o le atua mo e vai se poli fai fo yo e fa fonga mai le nefi afi o fea lava se vaenga po to tono lo maota po lawa foi le ngata foi le poto tono lau ta vale o e fa fonga mai ai ma tato fa longo ai le upo le atua le nefi afi ale ngata foi le o to tono fa le mai o fa le pui awane ingalo ya te oi a fai e fa fonga ma maua mai le porka lame ma le tato fai ngā lotu i le nefi afi sa moa ava ese le popole o le fautuanga le upo le atua ma le awa o mai o le atua ya te tato a le pole fai mai le atua fai mai esu le so a le pole o a mea ngai ko ke pole ai popole me ai pole me inu pole inga luenga popole le lava fa soa popole le fa nau la le mele tato te popole e mala malama le leile atua i mea tato te popole ai po fea kako ke kami ai po fea fo me tato te angai ai tato te fiu nga ngale popole e ilo le leia le atua le mea le atua tu vale ai o tato loto ma nai al tato mala losi le upo le atua ai ao ona nga lue mai le popole ia tato ilo on te tato ilo foi fai le fofo le popole o le popole e fofo le tatalo o le popole e fofo le fai tau la fiompa ia le atua o le popole e fofo le o langa fa atua tua i le atua Samoa ava ese le popole manatu foi me fai na fisili mai ile neia fiafi pe me fai foi na efe tu na ile le upu le atua ne fiafi mai fa peifo moni am fa maunti e ia ile temi o mai le popole a le popole foi ele tala lista malo le popole o le sifio fa le anga mea o le popole o le sifio fa le anga ainga o le popole o le sifio fa le anga tangata aisia le anga ele se ma fai ona tali pe o mai popole o vai mo tangata e popole ele no fo le lei ele mo ele lei aisia le anga fo popole e o ke popole hu te popole la mega ke popole fai ngo fie o onga le atua fai ngo fie le onga le upo le atua ai se me te mafati ai ia i loa le leifa lango i le atua ai se me te popole ai i loa tu i le atua la foa i le atua ave i le atua me o lo tato popole ai sa mo le atu nu le nefiafi anga le leile atua fai mai le tala tu spa ia nefiafi mai le tu stala yoani au le atua tu vale o to loto yo to fatu tua ile atua fatu tua mai foi ta upu Yesu fai la so tu fatu tua ile atua fatu tua ya Yesu vai la tato ya foringa mai o la tala no Yesu ngo ko fai mai fai upu lua longo inga popole me ngofo ai popole me ai popole me ofu ai popole me mo ai ai fai mai Yesu e telemea e no nofo ai o to ile mo to lo tama ke ro kanga kele popole kele me ngofo ai o ka ngaka ile popole saungia ile atua me no foi nga le mafainga nga yoi mai le atua pe fa ku muingo ka ko loko le popole o foi le fa fonga mai o a fea pe mai nga singase tino a fea foi le ato to le malosi o ke poli le wa blui mai le upole atua mo ta to le nepo o le poli fa nga ke ngofo ko ngol mai fa nga ke fa longo mai ko ngolo mo ka nga fa ke aku ko mal fale mai gelingi me evaku ya ke oi gelingi fuala au gele me la o ke ol fo mai fa i la ngo ngai ui me fa malo longa le tu ai au ngai ngalo ava esele popoli esele tato popoli ona fa manui ai lo le tua ya te tato i lau savalinga mal tato savalinga sa mo le tu no pele o le upo le tua le nefiafi au le tua tu vale o to loto fatu tua ile atua fatu tua mai fo ia wasia ave ese popoli la ngale fa mai Yesu e tele me no foi o to le mo to lo tama ana le ai po o fa yatu ya te o te alu e sauni se mea e no foi o to lo watu no pele sa mo ne fiafi o le fe au na le atua mo oi tawa ina ia fa pe atu ava ese le popoli au te atu tu vale au te popole lo e au na ile atua o lo e tapua ile atua o le atua na te mafai me uma o le atua mafai no Yesu ia maftia o lo loto o le atua mafai na suia le tinga o tato loto i se file mu moni
mai ate ia. A fai ufai mai e suilo na uso a pole o le fe au fo ilea a le atua mo tātou Samoa aua tātou te pole. Anga leile atua lau whaafonga Samoa ne fiafi au tātou iai le tātou maftanga po tātou fai ngā lotu le neipo whamanuia le atua se vaenga o lo e whaafonga mai ai e tu sai malana upu o tātou whaalongolongo i le ne fiafi whamanuia le atua ne fiafi Samoa tātou pese i vi inga o saunia le atua ne fiafi. Tātou wifo matatalo. O le vi inga ia tu mawatu ia te oi. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. Whaftai ono nea fiafi o mātou whalongo i lau upu a o mātou iai le neipo i lau feta lai mai. Whaftai lau upu o le sulu o mātou vai a le malama fo i o mātou wala. Whaftai le ngalue mai o lua nganga pa ia te whesosoani
le ngata o i mātou a o si o mātou atu nuu o Samoa o mawhai o na mātou whai sauninga i le nea fiafi a wā lava lo le lei mo lo sili sili ese. Whaftai le fisoso ani mai o lua ngang pa ia i o mātou loto mo mātou tangata. Whaftai foi ona o le whaolotanga na e saunia mo le lalolangi mātou mawai le manuia ua uma na e saunia ma e tapenaina. Mātou whaftai atu ono nei avanoa, mawai se avanoa mātou te whai mawhtanga, sauni ngai ma whai ngā lotu ai ma sio mātou atu nu o Samoa, i lunga o le ala leo le letio Samoa. Whaftai ono nei ala leo o lo momoli ai fi au wha le nganga, wha malo sia ai fina ngalo sio mātou atu nu, ma mātou fo i o lo mātou au na atu i ate oe le atua. Whaftai lo wanga le lei, ne le tio, whaftai lo wanga le lei, le pule, le ngata fo ilo le au whainga luenga. Ia vi ia lo suafa e whavavau. Ma ngalo mātou wha le tonu, ma ngalo sio mātou atu nuu, le mana lo toto Yesu, lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Ma la au nea fiafi au whaamonianga le atua, ia ilunga o Samoa atua. Le lalolangi atua, ia iai lo wanga le lei mau whaamonianga, ia Samoa atua. Fea lava se mea o maua mai ai, so se Samoa, le nei whai ngā lotu mala upu, whaamanuia ia te i latou. Whaamanuia le whai ngā malo se o matua tunu o Samoa, ia iai lo wanga le lei, ia iai au whaamonianga, ia iai lau fisosoani. Whaamanuia le atua, le lalolangi atua, ia iai lo wanga le lei, ia iai au whaamonianga le lalolangi atoa ta ape aiso matou atu nuu. Matou wala au i lau pui puinga ma lau tausinga ia i lunga ia te i latou le atua ne fiafi. Talo le atua le matou ta maa whaamanuia fo i lau auna ia taito. Leo lo ngā lue le atua le matou ta maa. Wā le tautua ina o sio matou atu nuu o Samoa. Talo iai lau whaunga, mau whaamanianga ia te ia, le ngata i lea whaltua ma le ainga. Ia iai luanga le lei mau whaamanianga. Whaamania le pule o le ala leo le letio, Samoa ma lau whainga luenga. Ia iai luanga le lei mau whaamanianga le atua ia te i la tou. Talo le atua le mātou tamaa whaamania ia au na tutofi, au whainga luenga, lo whawhale le malu o na le launga ina lo whina ngalo le atua le mātou tamaa. Ma le tala ina o lau upu, ia iai luanga le lei mau whaamanianga le atua ia te i la tou. Talo le atua i le nea fiafi, ia anga le lei oe. Fuafuanga ma porkalame a mata le neiva yaso, ia iai luanga le lei mau whaamanianga i lungo Samoa uma le atua. Talo lava le atua le mātou tamaa, la tau tono whale mai, ia anga le atu, whaauau lau whaamalo longa le atua. Mana tua fo inisi, whaata otolia i whale mai le ne yaso, talo lava le atua i o atu le mana lau whaamalo longa i au auna, le atua tai, o auna le atua whaife au, o whale tua, o tamaa, o tina matutua, o tupulanga le atua, to tono whale mai, pa iatu lau whaamalo longa ia te i la tō i le nea fiafi. Whamanuia le atua le mātou tamaa le nea fiafi, ma le anga iatu le neiva yaso i ono fufuanga, ma ona porkalame, ia manuia sio mātou atunu. Mātou te talo whapitoa le nea fiafi, ia i lunga o Samoa uma, le manuia o oe le atua sili sili ese, le atua matautia. Le lofa o oe Yesu, le li o le ola, le li o le manu malo, ale mafutanga malu wanganga pa ia awalava nei mavai ia tu mau e o lava i lo toia fio mai. Whaftai tele le nea fiafi. Ia oe whavavau lava i lo suafa Yesu. Amene ma amene.
Le ale ie ua o whaalongo i le tala e le lei. Se whakamatio le kane sia mea tisi ma le pianga o Papaloa i Sinamonga. Whamai atu mai le tātou sauninga lotu i le nei po i a piapi. Le lawan sili pia maro le tātou tunua vea lawan ne ana leo le tu lae ono. Whai mana ba arpin ngana o lo tātou tua. Mai se lawan ai o tātou tu asin sina ua le mwhaiona lava i tāpo inga i manu malu e fia i lea sā mlea sā. Le ato o tōre manosi. Mai se po inisi o le atu no sa pe ngai mga aduenga leo le nei aso ya o mo ne fiafi tātou whai lotu fantasi ai lunga o le awina atu le ala leo le radio Samoa. Tai o sauninga ne fiafi o le sunga ya pasta e te wanti tau sanga o lo papenana ngā lue marparitua ya Papua i le AOG i Papatoetoe. Vei lama le whatau waa le au ona e pai mafonga tau morimoli o le pūlenga le radio Samoa le au whaingaru venga stofia le atua le ato le atunuu. Ia e mai se lawa o tua asinsina o roa pena o na whaafonga mai maota malawe o lama nei i anong whanau. Lenga tai lea o lo maua mai foi. So se maota ngase i maota malawa a o whea ngai ale malo le atunuu ia ngase o le tino. Vei lama le whatau waa le au ona e whai mafonga tau moli. Nei fiafi e momori atu le whamalo ma le whaapatai lau sunga pasta e te wati tau sanga te whamalo ta pena. Malo sa oni le alamba o whaafonga le malo le atunu o lo sa piong pa ia lo tātou tua. E ala mai lau sunga nei fiafi tō ma tau winai lo tātou soifua ma lo tātou wola pane nganga. Matu le whamalo ma le whaapatai tēne lama whaapatai manatu mai o le sunga ia e te wati o lo whapena poi o na ia tono le polkalame o lo awina atu i poa sa tau longo longo atu lo ngā luema pasta so alo tangaloa pe voi pasta moe mausu pira usu lato polkalame na e una mai la sa o mua ia e paaptai o na ole talia ina lava paatala u lato le nei foi ngā luenga ia me se o whai ngā notu ia pia sa mato le whaamano le paaptai te wati paaptai manatu i le atua malon pina ngalo lo lua bana awina ia ngā leile ni ia pa tumu pele lu autu ya maise o lo nganu nui e tonu le kanisia pa pare le manuai tau suina o le vai o le soifua ia maua ni a nganga mo ia malon malo ia e poni a porklame se lua kanisia lua mamao ia lofa le li sanga yane ai o le taito ifo manu ia manuia lama porklame pa ngā solo ia maise ia manuia lama ia lua e kanisia wa lama nganu lua e mo le atua malon pin ngalo po i mota malau le fiafi ia mo ngā lofa lo pātu palitua ia Papua man no whala e maise se lua kāne sia lo tāpo i o whaiva ne fiafi e maise wome masani ia le au pengaru ngā topi le atore tunu lo wa pena tāpo e ne fiafi i o lama na i anong whanau wha malo wha aptai ia mnuia po i mano longa po ngsa lo manu mai ia mo le aso atai au mnuia po le amtari o au ngā venga le vai aso ia o lama ni ia pea se atua le ala ia mua au muli au lo tātou soifua mo le ola ia le tātou fo launga le neila lo langi le tu mau pamnia le atua i lau sunga ma le patua ia mo le mnoa la fuatu ia mo le fo nai o lo whaanga se lo e kane sia wo mai masani ia o ainga le upangarong pa ia le atoro tātou tunu ia ma le nganga whaanoalo e te wati Aftai lau sunga le au taito mo le nea vanoa mudi ia me ia nei avanoa ia nei foi taimi e mo le atua ia lo whaanga tele lava si le au whainga luenga le atua e au auna le atua le ngata o New Zealand nei Samoa a lalulangi atua ia mo le atua ia lo whaanga ma lo ngā luia le ngata foi lea so se Samoa ia nea fiafi e mo le atua lo whaanga o nei a fiafi ia wa foi le whaafonga anga nei po mo le foi le whafta tele ma lo whaanga nea fiafi se matu tamata ita i tanga luenga ia ta ele mo avai mika ia malwhaitua le ngata foi lea lo komiti whaafoi ia ma le tanga luenga le Samoa na Assemblies of God in New Zealand ia po New Zealand nei ia mo le atua lo whaanga ia i tamata ita ia ma le tato komiti whaafoi ma le tato tanga luenga le whaanga loina e ka le sia pele le loto la Rise Ministry Papatoetoe ia alofa tele mo tou ma lore ngā lulue ma lore tatalo ia whamanuia le atua ia ma alofa tele atu mo tou ma atua mana i tātou whanau a inga mawo
alofa tele mo tou Samoa manuia le nei vai aso. Lo faanga i le pulenga le tatou le tio Samoa le pole e le ngata fo i leo la ufa inga luenga ia ngata fo i leo le sunga le au ia taito ia lo faanga e momoli atu le nea fiafi ma lo le fai o le faiva ma lo le tautua si o tatou atunu e le vale se taui mai le atua tauia e le atua so o se ngaluenga tatou te faia ia wale tautua ino si o tatou atunu manuia tatou Radio Samoa le au unanga ia anga le leile atua mafaalia pea le atua lona mana i le tatou ala leo ia mal tatou au fainga luenga ia manuia le nei fiafi Samoa soifua ma ia manuia. Amarau sau noa so wati pape na on pai mria fo ia tu lungo ala pui le i lo soifua pelo ai martua mai se le kanesia no fualo ia manuia fo imano longa le nei po ia pa soifua ia mo le po lo pele atu. Soifua ia soifua. Te oe, te oe, ia e tania.
Ia whai mo e whaababa
O le launga, le suafa mamalu o le atua le tamama le alo ma le ngang pa ia. The Chemist Warehouse August catalogue.
Si po mani e kane sia papa tonga ke siano sa mo male fio anga o tandu ngā marono ole leo. Taimi tu lai mai su tonu mara miruti ua te aile tu lai fitu e le tautua le Radio Samoa su lima iwa tolu a mo. Mana tolo manuia na manu tātou tunu ia maisele nau i mauta malawa. Mo moni le nganga o pa maloma le pa tai le atoro tātou tunu ia maisele e kane sia e fia tautua lotu. Whamano losi tāpo inga, ia mese lava e lui tau wina i tātou le tau mano lu. E le apia matangi lau tala vane i au tātou tu asina sina, mano lo lato i mota malawa. Si le fia le ilo lato fina ngalo atu na ngānu venga, i au tātou ia e po le mōna ma losi tu, lunga whamano losi, wai ono aso i te ngalua ima sa o loto ai. Ia e pei lava e whaaloto loto lua pe au lea sa e manu lu mai mati munga, ia e leo se susu e atua o langona lava o le tu o lalo maa ufoi io e pape nā lava i taimi o mai u wha vai man le lava a tātou manatu le wha maoni o le ri le asta tari atu i le atua lea mawhai on tātou via lea anga le lei aso uma a o ai le tangata ua manatu mai ai mana tali o le tangata ua asi ai ate ia wha maoni le nao le alofo le atua i aso uma e le ngalo ia tātou He lava anga i ai le tātou fō longa o me tutupu mai o me whetuleni mai. Maunga e ala tasi le maunga i olo. Tātou tsa ili ale ala tasi le li. Tātou te pesili le li. Pero ono whautua mai le poto Solomon. O lava ne e wha moe lo lava ata mai. Io wai alo luangata. A tātou te pesili le li. Lona lava nganga pa i orp sausani sili lea. Mo i tātou e manino ai mea uma, mai mau ai lo tātou maa whanawhana. Mori wha malo mara whaapatai, wha malo losi ai, a o whea ngai tātou mara tau malo lo whaapatai. Malo tau tua lotu, vi ia lo tātou tua ngānuanga lei, tātou te ngānu lue ai. Vi ia lo tātou tua, lau atala pai atu, o au tō ngānuanga lei e muli a te o tō. Whamano whaatai. Leo whangaruanga te stofia lea tua so se ta i o lafu mamoe. Whamano le pale, malo le sauni, malo le tāpena le whangofie. Polo ino le tala le le, i ola ni a nganga mo i malon malo. Tu mon wha unga le ni ia te o tau ta i o lafu mamoe, i a maua perso i fua manuia le tino, sili le nganga. Ia wale wa mara i por ngānu benga le tua ngānu rue tau wasu le vai o le soifua. Ia maua ni a nganga mo i malon malo whamalo whaatai manuia tō vine o ngānu e manuia po e kālesia tanga ruenga o pūlenga whamalo whaatai alo whaatai malo le tanu o malanga mai le tū ma le tū o ke lope whai malanga mai i o le nao ta watu e nei o tātou wainga whea ngai mana manu lu whae tete o le whae tete lama i o e pe lava por alava tu langa e o ia ia ai te usta i lava i le o lo e toa e tau nuu mai ia i nei mauta malau a o lava tu fola latu si le fia te ngai ma manu lu o le mawhana whana o tu langa pena ia tātou o ngaru lu e vatas ia e ke koe fo ia le atu nuu na e fo i mai ia e ke le mo sangas pea e po le pea e wha maoni ia mai whalongo e le papeo pātu e whalongo po ai lava ia ngā lue whaatasi ai manuia leo pēa i fo i matau nuk mai nea tunu la sai me toi fo i wha manuia le rei whatalo watu ia tina ia ta ele to le pai i pele mai a salia pa malo whaatai Rebecca se solo mana ainga whaatai e manatu mai partu e ase lino se osi mano foalo mai o tara lofa tele atu pēa porta mamatua e le au pepe pili o ane Taima te mai partua ia salma sina mano foalo i o tara lo patu partua ia papua tau sanga ia nau po iatu sunga vai au lo patu mo lo mano foalo pe ia kain mika ia lo patu to ina ia mo vai mika lo patu mo via le afia partua mano foalo pena po ia se tupu ia romea ia ma lo lava miu fa mosa fa tai silo nai mo via mai ta to de manulu miu fa amosa fa tai ele mapta mai langa upu to muri ka faitina ta tono na uto e fo ya to lo tono i Australia ma lo fa tai langa upu to muri a tai me asi mai ai fo ya to nei malanga tu Samoa ya le lofo le la fa salamo leo le lo fa fo ma lo fa ma lo fa tai mai langa upu to muri lo fatu
Ia pena po ia Ropeta pele masina mai le fiafi. Lamba sa uninga ni so ropeta ia maror pa malosi ia pena po ia pa manu mana ainga ia o maputa mai ina le nai tu ia pa manu mana ainga pa te le lava ile maputa mai lunga le apia po linga ia me so tau tu Radio Samoa su lima eva toru amo Spruiva minuto wa te ale tu lai fitu i le tautua le Radio Samoa su lima iwa tolu a mo. Le suafa maruma loro tātou di pele o Yesu Keriso lo tātou di whaola. O te ofa rofan pata lofa tu ai so se mota ngase mota malawa tātou programi fiafi o sa o hasi singa i mota ngase mota malawa. Taritonu le nganga o lo sila le li me uma. Lo fa fonga la o ngangi atu e te ole atu e te stangi atu i asa uma. Tātou e mau e ngase o mai ortino. A lo fa tu ai te malo lo ai. A te oto ai lungo lo moenga kanua pai. Pea ngai ai mati ngā ortino. Pāwa iai i le lofa o le li. O na maua leo le maa whanawhana. E la ngona le pa i mai o lana whamano longa. Ia i tātou umanawa. Pea lawa maputa mai au te ro nei. So se mauta ngase i mauta malawa. Ia tunu e mamao a lofa te atu. E pia tala noa pea matana tala le nei tala ta lenga i pētesa. Tari tonu whawhangongo a tangi au le whafonga a se tala e mātango fie. Mai maofa voi whina ngalo ia ma le tangata sa wapenao na maua le mai supa po le pipini. Fia tau sanga ta oto ele nei tangata. A tau le tolu sifuru wanu tau sanga ta oto ele nei tangata i ngase o le tino. Ma ofa le loto i tu mau o lona whātua tua. Na ia sa ili ta i lenga i pēte sa o le tala manino. Sa ili atu man watu a nofo i lungo le awai. I inae ta i lenga i pēte sa. Whātaritari ai le angelu e sau e ngā epu le vai. Manatua ia ngā epu le vai wo e lalo e te malo loa. Sa nofo lava le nei tangata ma e ma whātaritari i taimi e. Sau le angelu e ngā epu le vai. Ua mkua ke i aile whaalongo le nei tangata mai. Ua pēta lai mai le li. Pēte fia malo loa. Pauta le tali o tangata ioele li ie o ta fia malo loa e panga nea. A whaipo te haru i lalo e saule angelu nga e pule vai wo ese tangata e. Ua mua tu i lalo a waile aise se tu i naifo au i lalo le nei vai. Se i pauta le langona wa le nei tangata. Awa ilon pātua tua le li. Tua si la fia le li le fina ngalo le loto le nei tangata mai. A tau tolu su wau tau sanga o se tau sanga umi. O ni tau sanga e. Ma aufa le loto. Peta lai le li. Tu ia i lunga ma ambe lo moenga. Wa e mano loi lo whatua tua. Tolu sifuru waru tau sanga o whea ngai ma le nei ngasingas. Tu ia i lunga ma ambe lo moenga. Wa e malo loi lo whātou tua. Langona nāre au ona whātou wa. Tātou tala noa pele upo le whātou tua mo tua lalo atu mo whamalosi atu. Na yo ta mana yo te nao usom tō whāpinsa o lawe yalon whanau. Pea ngai ngase o le tino. O lo whātou tua e te malo lo ai a lofa te re atu. Ta talo mo o tō. Au si la fia le li meo. Mo lana pa mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo. Mo le malosi tātou te au ngā mo i e malona pina ngā. Le tā e lenga nai pētesa, e ofo le loto. Tolu se fulu walu tau sanga o ta oto. Aua o sau Yesu fia maroro. Sau fe soa ni o le vai e maua lalo. Le
ta elenga nai petesa e o fole loto tolu se fulu valu tau sanga o ta ototo aua o sau Yesu fia malolo sau fe soa soa ni o le vai e mawalalo toa tele mai ua fa malolo ina le ai se tasi sei alofa mai aita fui mai o Israelu ne vai lele peanga e pu tate o ifo se ualu o le angelu we silingi ya pe fia malolo io Yesu tale la ba ora to ilalo a fai e ngai kuole vai tate tuai sau malele ngai Yesu malolo ai wa e fesilingi ya pe fia malolo io Yesu tale la va ora to ilalo a fai e ngai kuole vai tate tuai sau malele ngai Yesu malolo ai so atele mai ua fa malolo ina le ai se tasi sei alofa mai aita fui mai o Israelu le vai le peanga e pu tate o ifo se ualu o le angelu tele mai ua fa malolo ina le ai se tasi sei alofa mai aita fui mai o Israelu le vai le peanga e pu tate o ifo se ualu o le angelu tate o ifo se ualu o le angelu
ia le ie tau si mai. Si pok mari o le ango papaya onga mai si o tātou tunu ui Samoa. Papaya tuani por klame wa si singa i mo ngase ngase anga lelele. Lana pamano longa e pa yatu, pa yane, pa ifo. Lofa tu tua e te mano loai. Lofa te atu tātou por klame. Ria le nā sao mo moswa ponga tātou por klame. Luos pulu minute ona tāna le tulae balu tāna balu. Tātou por klame toi whaolola leo rua i alofa. Tāne tulae iwa mana malo leo pumoni. Tai tono tau rungai po i leo tau tua leo una pātau waa. Ia tai tono manu li lau tā po inga Samoa ui maota malawa. Toi moli le nganga pa malo e ka le sia e fia a inga lotu. Leo penga luanga pa ia le atua lawa na ialong whanau. Wa malo pa malosi. Pera mano pa atu elu i tau wina i tātou le tau manu lu. Umare aso e pa malosi e selo fia fia. Umare aso o e pa vai vai te whanau noa. Ia lofa te leo teito kane sia fia. Ai se leo pingaronga pa ia le atua i tu asin sina le atoro tātou tunu. Lama nei whanau eti pa lole pa malosi ta po inga. Patarwatu ia pa manu mar patua manu whalo. Wala umai na lo. Ia pe umau karaisike ki manu lu po waringongi. Sina, tālofa taito maputatu i Alaska, alofa anga mo si uso o mua mapoe, alofa mo le uso i a Papua, ma le whapengainga i a Etuati, tausanga, alofa anga i a Mātau, i a Sina mangana mana i Alaska, le alofa atu mātou. Malo lava paputai ka ina mika, i a paputai mo lofa anga, lofa te atu mo hoko i Papakura. Patarwati ya maunga so sengi ya mara ngani I patai maunga so sengi silo nai manuia mai le fiafi ya pena po e to patalofa la mai sunga to ina ya to itonga le ota mar patu ya silita ya alofa ngia le li ya manuia lo fa mano longa se mapuane ya sai ni mano si mo le spo to ya mator ngan venga ne tu ngan lo ai ya lewa Wai tau nuu mai lau sunga tau ina. I tonga marpatu ya sanika no foalo ya leo tātou maputa ya o te ronei. Tari tono le ase aso toi fo iai. Ea mawas pasir ngā malosi mai le. Pa malolonga le rii. Ya meisor ngā nuenga le atua wala wai. Paaptai se aso tātou whenua. Ia paaptai mo le maputanga le. Tātou tāpo ingai le tai ao, lopo te le atu mo olua sunga to ina tui tonga le ota, marpatui a silika, mali no foalo, manuia po imano longa le po, manuia po le vaiaso o mua, papo wina tani elu, mali a ingani, ya, mano lama le maputa mai o tara, pe po ia le au pepe pedioane, ya, marpatui a sana masina, mara inga, paputai mo pamnianga, tai mo lo whanga, maiso la ator tātou tulu, lo fatu fo imo, Kālesia malama ngāru rue ai le whaingo fie. Ai, nau tānatu tātou leina maule awa noa pēpa pēo ieni aso soifua wha mole se watu nuu e pele le loto o taito. O le nau awa noa leina awa noa tātou I meli. E o apia fo linga le YouTube pēpa pēo ieni aso soifua maule awa noa ele I tā ina le walu tātou se le proklame toi whaolola le rua I alofa. E asfasi silanga ka uwa lea. E baku lau pa manor fa muli se mato e kanesia e pa kasa e wiri pa manor fa tai na ole o po silfia ya te tonu ole wiki eno mo mo la sa mo mo ya la pe lo e tato mo tato matua fa le nganga sunga to ina ma tanga ma fa tu ala ia ma no falo ya me so le atole sunga fono te tonu le o ta pe mai umole mutai umole mota to yaso no mo moras for teni Ia wa e malo fai pati ta oto le fepo wa e malo fai le o penga venga so ia fo lo a fono ini ne fo tau sanga luo o luo manu to suia le fono ia tai tonu wa so ia mai fo le tai fono ia ma le suita tai fono lo tu mar fa le tusi sunga fa le ia ai mas fo ia le malu o sunga fono pulenga ia tunu e mamao mtanga venga ia tunu mamao pe po ia o toro nei ia whaapatai ua le aistala e whaapolinai pe whanoa I tātou e o manuia le fono sa tāpo e to I tātou e le ius fono e a matu iatu le mole panga e a o alo whaiva leo whengaru wenga e a maise o tātou mātua whanenganga ma leo whengaru wenga pulenga a New Zealand nei e a mtanga wenga e a o manuia
nā ba yaso le wa penau ape mai fo i mai ia o tātou whea inoa ia i lelea sā whai o tātou ta māpa le nganga le tātou whaamantunga ia au ma ngai ia whai o ka konga e le epsini ngi ia ro whai konga i le lei sa uni me lau konga i ma ngai ia o ia i ka pia whaawai me po msinga sa i stūrunga au ka konga ia lofa te le atu se mato pa muli e pa ka sa wirim ta pre lava na yalam pa na pa tai le loto te tele e o le se me nga se pe lava no pa atu le tu ua ya tamma nga wenga loto pa ia mo loto ma manu pa mo ia ta to nga wenga le lava la fo i mai lo nga pono wa e manuia ya le se me nga se lo vivi de mu uma mo ya lo fa te le atu manuia mano longa po o tato pese na le aso faraile o tanto po pese le apoleono le afiafi mano lola son fua mano lola so lulu ia wale abanoa le sunga tatai pese ia le po sir fia pisia skamo kanati vane pa ior tatai le wasapo kanati fatu moro marina mianga venga le vayaso ai manino le tanto pese ta pena i mole sarfa mantunga le ile vayaso le asfaraile le apoleono fatu no inai tanto pese le kalesia e pa ka asai wuri le la ko fasi na elo e kalesia pa mo nga fa no ana no tato leina mo aso i fu pa mo mole au yenya so i fu tolu bispetu ta silima i matoro no mera le o to su tolu minute o nata le le tu la manu lo fantu mai amrat kai doiva marpatu amiliane ya lo fatu ya fa mano longa le ri ya Maual manosi, tonu stai me luma, pa ngaina le lua so i fua, ya wala lama lua topi tia kono. Lo patina po mano whano, lo pati ato i tu ka lo pai, ma nona fine lo tele, ya ngai mai o ngasi o tino, pa mano longa le ni, ya mesola ator tato e kale sia, ma lo lama, pa muri fia, ma le loto tele, tasi le nganga, tasi loto tato pa muri ai, ya, tania tato felo ai male sunga fono mato pale ngang na va yaso le matango fio le ana wa no line pa mole talvati ya pasta o kuso yo sua pa te tele lava pasta o kuso pa te mai loto tk ka lo fai lo pa te atu loto tk male ainga ya mia ko de fiafi pa kai ma mai pa po winga tanelo lo pa ainga ni ala pa pasta mo malo lo tru ni fiafi male ngang pa no Yatsu
Si fong mani ana kale si pa po tonga ke si ano sa mo mane pe ano sili mo tele sala fai e wolongo fami no te ona ta le tu la manu ta tono lo manu ia la manu ta to no non fa manatu lava ia la to lungo le ala e le spa to nunga ta tu na ia ta to telefoni ia wol fa nga ina fa mo mole o le tu ala no lava ia lo po italia na mezzo i forma ona i taito ia to pai la male radio Samoa e fa manatu mo ta to mama to fo io ta u lo finangalo le telefoni pe atangi o lo ina o lo ia le mata utia o lungo le ala so ai nga saunga le mo ta malawa ia vi ia le li io o te manatu telefoni mo le amano le mota tali ai la mo taimi ta o po le mo le pasia mo ni to a po ma le po le saul ko makau mo langa male taimi nei tu pulanga tala bo tu lo le ngana fa nga ina pe wa yo fa nga fa la fa sa ina ava ona ia le lo pa ne tala pe wa ia ia ta to ma tala i lungo le wala saunga le mo ta o po tanga i mar na mai fa ai do lungo le wala lai se si lungo tu la fono fa mnia le ni la tu wa nga ti mo ta mala saunga le mo a o lo fo le ni Nuia po lau whasonga nei po tā pen po i mano longa ia iai pe alfile mō le ni mō to malawa lewa whaptai le tua mō po ni lau le pe lo ai mana sunga le po mai hunga ia leu lua ia li i lau mua tunu whai ono o le pa au mai ia sunga le to ina ia to ala pe on sile fi ai fo ia sunga pono ma tu ol ma lo wa malanga tu ai fo i nisi o ai ngo whai langi fo long wha mai se pe le nganga o le li i sunga to ina mana i ona ainga ai po a moi mai po i por klame i o to itali mai felo ia ngona lava le me malia i lumo le fa fonga le ni a manole le la mo lava ia mo le manole po ma ia le lu ia di la mo tu fa ia le mo po le manole nei po to lu mai po i mar sunga to ina ia terry mo tu lo mo ta to por klame to e fa la le lu ia lo fa us mai lo fa fonga sa mo fia lau fo ile loto le nei afiafi ile suafa man malolo tatou ali o Yesu ke wiso e fa felo ia i fo ipa anga masani le tatou por kalame o le toi fa ola ola le ulwa ia lofa le ngata ile au tama fa na o so tatou atu nu olo mfai ona maua le ava noa e fa fonga mai moa mai ai ile nei afiafi to afile muma mo ai fo ile ava noa tatou te fisanga ai ile tatou por kalame o lo mfai ona e fia i foi e te fonga mai le nei afiafi pa mai ni sio upole tangata ne ta vitolo tu sia salamu ta upo su fitu walon fa upo su mali mawa o te fia i lo wa mi oton o te mali foi pe wala mai ua folinga ya te oi o folinga alo fama folinga wa ia e atangia ile na ve inga le atua ile soifua male ola o na tangata ele ngata tatou te moli mawina ia fa manu yanga le atua ile ngata le tino ia sili lava foi le itu fa le nganga sa ili mai ile atua mo na tangata le nei fia foi loto fa felo ia ana au no totofi i so se pu no ngama so se no fuanga la volo mo fai ona ma ua mai ile tatou po kalame nisi foi o retire mai le ngaluanga fia la foi o fo lo fama fa ta lo fa tu mo oto na yo tatou ma tua soifua ma tua to tonu maota malawa fe la vale me lo e ma ua mai ile tatou po kalame e o fo lo fama fa ta lo fa tu mo el ne fiafi ia foi le fama lo longa le tua mo e pe fa yo o lo e ia la vai le tinga o nisio maftianga o soifuanga le olanga nei le ngata le tino ia te talo ina ia ile so animal fama lo longa le tua mo o le tama mo o foi le tina ele ngata le se uso se tua fa fine o lo mo fai ona ma o le tatou pokala ia o la vai tu pulanga la lo va o le tatou atunu o lo mo fai ona ma o le ava no te
ua mai le tātou pokalame talia fia ina mai lau mai moa ma lau whaafonga mai le nei afiafi tātou te whasanga e tātou pokalame ma sani matoi whaawau fo i o le nei afiafi ia whaafeilo ia fo i le sunga le matua tau langi po o le sunga le awa o ia taito pe ona ma ua fo i lana po lana au nanga so tātou atunu i le ataimi ma le ataimi o lo e whaafonga i lona i uleo e ho mawhai ona e ma ua le nei afiafi whaafeilo ia fo i le tātou le sunga le fonga le pokalame ia o le ua sui fo i le sem pe ona tau sila mai moa mai ai le sunga le fo mai o ia leo le a tui matangi olo a wale tātou whaamalo singa le nei afiafi o le talu ia le whaunga le tua malana whaamanianga whakto a o mawhai ona maua le avanoa e te whaafofonga i foi i upua lofa mai i le tusi pa ia po le afionga pa ia le atua i le nei afiafi tau ina ia whaamanuia le atua i lau whaafofonga malau taputapua i mai sa mo le nei afiafi ia atono le avanoa foi nei o le atu ina atu foi le sunga le awau mo se tātou pese Whianga i le malpo kalame a mato le nei afiafi ma le anganga whaaloara. Tātou talo e iei nisi o mau filifili o le nei afiafi e au iei le tātou whaamalusinga. O le amanatu ai o le maua mai lea i le lua timo te omata upu e wha. Whai upu mua se i whaangata mai le 5. Ma le lua timo te omata upu e tolu. Whai upu mua se i whaangata mai le 5. Ona se e la i o le tātou whaitau i le whai upu e sifunu. Ma le tolu o leo au whaitau ina mua le lua timo te omata upu e wha. Haolona whai upu mua se i whaangata le 5. E whaitau ina e wha apea. O le nei, o te matua whai atu ia te oe i luma o le atua, ma le ali o Yesu ke wiso. O le na te wha masino ina o e ola atoa ma e woti. Pea o oi lona wha ali mai, ma lona malo. Ia e tala i atu le upu. Ia e wha malosi o na aso e taunga le muai. Ma o na aso e le taunga le muai. Ia e wha atonu atu. Ia e aoa i atu. Ia e apoa i atu ma le ono sai uma a toa ma le aoa o atu. Aua e o oi ona pola tau te le mawhai ai ona talia o le mata upu e o lai. A e tusa ma o la tau lava tu inanau. La tau te wha poto ai a o mo i la tau. Ina ua wheu o la tau talinga.
Lātou te liliu ese fo i o lātou talinga i le upu moni. Ai liliu atu i di tala o le vavau. A o oe. Ia e whauta uta i mea umalava. Ia e ono sa i mea e tinga ai. Ia e whaile ngā ruenga le folofola le tala lele. Ia e matua whai uina lau whaiva. Ma le lua le Timoteo, ma tā upu e tolu. Whai upu mua se ia whaangata le lima, ia ona seela ia o le tātou whai tau i le whai upu e sifuru ma le tolu. Whamani ia le tua ia na fionga. Ia e iloa e oele nei mea. O na aso e ngata ai. E o mai ai aso whai ngata. Aua e aveata ngata mai alolofa i la tau ia i la tau. O e manana o i tupe. O e loto vii. O e wha maualunga. O e upuleanga. O e le wha alongo i mātua. O e le wha fetai. O e a mioleanga. O e le loto a inga. O e tu umavaenga. O e wha atua upua. O e le ta ofima na o le tino. O e wha saua. O e le alolofa i tangata a miolelei. O e wha alata. O e so ona whai. O e ua wha fefete ina. O e ua telele mana o i mea wha fiefia. Ai le aise mana o i le atua. O e ua peisea i ua mio atua. Ha o le mana ua i lea mea. Ua la taute ena. Ia e alo ese lava i tangata wha pena. Ma le whai upo se fulu ma le tolu. Ha o tangata mio leanga. Ma e tau pelo pelo. E alu pea lava lo la tau leanga. O lo o wha sese atu. Ua wha sese ina foi i la tau. Se i o tātou tatalo. Lo mātou ta mai o le langi. O le alofa sili ese lava o la ua fio. Ua o se. Ua wha alanu ma ave lava le alofa o la ua fio. E wha amali e ina i o mātou mana o i mea le lei umalava. Wha aftaile tua i le nei afi. A o mawhaiona maua le avanoa mātou te tala noa i fo i au afionga. I le lei. Le sili ese lava o la ua fio. A o e wha alia mai mea lilo. O mea mātou te le ilo. Ai manino mea umalava i lau afionga le tuspa ia. Mātou te talo ai le nei afi wha amanuia iso mātou atunu o Samoa. Ina ia o mātou whaalongo i le whaalongo le poto. Ma ia fiso o tai o mātou loto e ala i le fiso soani mai o lau fio. E whaingo fia i le tuona mātou malama. I le fiso soani mai ma lau fetalai mai. E ala i au afionga manino le tuspa ia wha amanuia mai le nei afi. O iniso iai maftianga. Ia i le wha malolonga lau fio. Ia i le wha mawhanawhananga lau fio i le ngatai. Tama whanau o seo mātou atunu o Samoa. Ia o i la taufo i le atu. O loo ia a afianga o le soifuanga i le olanga nei. Mātou te talo. O lau o fio lau. E ia i le malama sili. E te talo ina ia fesoso ani mai. Mātou te maua i le mapusanga file mu. Ha o mātou iai. I le nei lalo langi le whaingo fie. I tau mawhainga leanga sa tanima na au. Whamanuia mai lau fio le nei afi au auna. O le afa asoa ina lau fina ngalo. Ina ia maua se fe au whaapitoa. O le nei afi e tō matau ina ai. I le whaafofonga so mātou atunu o Samoa. Whamanuia mwhamangalo i mātou. I lau lava suafa Yesu. Amen. I le nganga whaaloalo e toe whaasautua lui nā tuaile whaatalofa sunga to ina i Anteri i le mamalu lau whaafonga le nei fiafi. Ia, mai se fo o le nganga whaaftai e le uma i le tautua whaawau sunga i le li awao. Ia teito lo o ulufia ailo maota malo lawa o tātou whale i lewa yaso ma lewa yaso. I le ngatai upu ti mai o le tātou hanganuu ia maise o le tui nātu o whaamanatu i le aso ma le aso o le mātanga o fio le alofa o le atua i lana fionga. O le tātou porkalame nei whaautuina ia toe whaamumu pe toe whaaolaola le ulo i alofa. O le vaso nei o te manatu e whaautuina ia se talanoanga pupuu lo tātou ulua i alofa ne ingalo yola. E au mai eia se langona mai le fionga le atua, e vea ma whaavae,
O nisi o vaainga o loo mai ta wina I tutono o le tātou lalolangi, ma yelta tonunga a tātou le whae tete ai, ma o tautala le awa ma le whaaloalo, e le os whaatonunga e peo na sauno fo I le sunga le lia o ao ia teito, e le os whaatonunga ai o lo tātou tiute o le whiofo tai, I le matango fia le olofa le atua malana fionga pa ia, ma iai a lo talitonunga o te lea luese fo il talitonunga nei, a whai I se filosofia e sili ona saonga le mu, I le lalolangi whenumia I wa iai le taimi nei, o le filosofia al tuspa ia. Mea umalawa na o mai Yesu, o mai al tuspa ia, e lo talitonunga a whai tātou te muli tu ia, e tātou te hau atu I le manuia. O le whaautuina lan tātou a talanoanga puupu le fiafil nei o lo tātou lua ia lofa ne I ngalo yola. E o mai eise langona e whaatitau I se vaenga I eilo talitonunga. O lo ta oto pe o lo ua ta oto nei whaititoa o le e kale kisia kerisiano. Ma o tautala whaalawa I tele. Tele tautala I se e kale sia po o se tapua inga. Au te tautala nga I le ta ua o le au ua au mai le atua mole e kale sia kerisiano. I le lua Timoteo mta apo e whaalon fo e po lua o le wha. Lea sa whaita wina atu al sunga to ina. O toi whaita wina e wha penei. Ia e tā lai atu le upu. Ia e wha malosi o na aso e taunga le muai. Ma o na aso e le taunga le muai. Ia e wha tonu atu. Ia e a o ai atu. Ia e a poa I atu male ono sai uma a toa male a o atu. Awa e o I ona pō la tau te le mawhawhai ai ona talia o le mata upu e ola ai. Ai tusa ma o la tau lava tu ina nau. La tau te wha poto ai a o mo I la tau. Ina ua wheu o la tau talinga. La tau te liliu e se foi o la tau talinga. Ile upu moni ai liliu atu I tala o le vavau. E lua vaenga o te fia whaasoa atu ai, o le vaenga mua lo o fōlinga mai o lo tala noa mai paulo lo nā tali I o Timoteo I. Vaenga mua le whaatonunga imperative. Whaatonunga lo o mai e paulo. I whaamatalanga e whaapea tā lai le upu. E esel tā ua le upu lea, e sa ua le upu tā lai le upu po le upu tā lai. E sau mai le upu o lona winga tonu lava, ia whai oe masa vali. Whai oe masa vali e tele alo ese le tauina o le wheau sao. Mai atu ini whaupunga whaingo fie. Awane I tā peleni ina ia le upu sao le atua. Ini upu e fōlinga mai ai ua alo ese mai le whaia o le mea sao po le tu inato o le mea sao. E alan tā ua le manatu lea. Ona a whai tātou te tau mawhai e whaau fiufi ia upu moni o le wheaua o mai I tātou o tātou o sāwali. Ona le maua le ua tātou ave ina iei le wheau, le atoanga o le wheau, le wha maoni o le wheau, atoai ma le onga o le wheau, mo le taimi o lo o olai, le atangata. La avatu ni whaamtalanga whaataitai mulimuli ane, ai e tā ua mo I tātou whaalongo. Ia le lu ia paulo lo nā tali I o leana te toleni ina I le ngā ruenga. Tā lai le upu. Tā lai le wheau. E iei nisi commentaries po nisi commentator se wha liliwina ia le upu lea upu. I le winga e peo na wha ngai na e Ioane. A sai le amatanga le lo kou. Sai le atua le lo kou. Mantua fo la le lo kou o le upu. O le winga la le tala paulo le wha ilo nā tali I. Tā lai ke riso. Awane e alo e teimi a watu ai ke riso e tau ngai le whaalonga o tangata. Mulimuli ane la tātou vai I upu le whaangaina e paulo lava ia le ni a tātou upu. A le whai mai paulo I ia veo e masa vali e te tau sao ke riso, tau sao le upu. A watu a tau ngā. Ia e iai al teimi ngā lua ele ngā ngapa ia o le atua le tangata. Na te talia ina ai ia le alofa o le atua. E au mai e nisi o taimi I upu e ti ngā le tātou whaalongo. Ai a o ina ulu fia o tātou loto I le moni ma le whaamaoni o le alofa o ke riso. On tātou I lo lea e na o ta maa alofa lava e tau sao mai.
le mea tusa lava pe tātou te ti ngai i le taimi nei, ai tātou te manui ai, muli ane. Vaenga lona lua o le whaatonunga Paulo po imperative sia au mai Paulo i ilona tali. Whaamalosi. Upu le whaamalosi sau le upu lona winga tonu lava, Sauni ma ia salo e mwhai ona sao, iei upu fo ie sa moa, o le tū mata alia. O tangata e vai oso, e vai feau, e oso feau. Lona winga la, o le whai mai Paulo i, o e tā la i le upu, e iei aso e taunga le muai, e iei aso e le taunga le muai, e aso e māneia, e peiwha an tātou loe le nei vai taimi, e aso e solonga lei taunga o fia tau al pensini mal sua au, e iei fo i aso e matuati i ngā lava, ma iei tangata a o ina taunga tāle soifuanga, pe o mai fo i mai e tele, a tele mali liu i a inga, pe fo si o matau a inga lau tele, i le nei vai aso, po lua vai aso talu ai nei, salo pe tolu pe fae ua malo lo. Ma iei nisi a o mai aso fa pe nei, ua le taunga le muai, ona fesilingia le o fe o iei le atua i nei taimi fa pe nei. Mai le na o tātou, o le fesili fo le na lo fesili ai, le to a tele o tangata kerisiano e fōlinga mai, ua malu e lue lo lātou, wha moe le atua wha mai la Paulo e lo nā talii, wha malosi nai tangata wha pēnā. Sauni taimi uma, a e loa se tūlanga, se emergency e tūlai mai, e mana o miai oe te tūlai, e a vatu i le upu o le atua, e whaailoa atu ke riso o le upu o le lokou, i e sauni taimi uma. Te mantua lava yaso o mawai i yao onga, sa masani an whaapea se tasi o mātou, professors i a mātou. So se isi lava e wala awina le meni o le launga o le tuspa ia. E ta taua ana yesa na launga wha leo. E se alau launga leo o ta pena molo tofi, la whaapea le asal nei po le weekend le nei. A ia sau launga wha leo. E iai lau ato, e ruatu i se mea e teu whaapea mai, o le paau mai le sunga le whaapea ngainga, ia po le sunga fo i le au sosoani, o iai sau whiau e mana o mia, mawhai ona tuu i le vale. E masani an whaapea tātou upu whaatala sua fo i le sole, se o le meanga leo se whaalava a le whaia inga le anga yoki. I le vaai a Paulo ilo nā talii. Timoteo, sauni taimi uma, tu mata alia, tu vai oso i se whiau e mana o mi ai, oe lona winga, ia e tā pena mō taimi uma, o le wala ulia o tangata whainga ruenga, tangata kerisiano, pe o ai lava la te wheto ai po lunga le pasi, po lunga le train, po lunga le awala, o ai se ua mana o mia sosoani i le taimi lea, ia iante ia le loto matala e mawhaona ia, tūla iai, e a watu le upo le atua e wha mawhanawhana. Vaenga tolu o imperatives na mai e Paulo, po whaatonunga na whai e Paulo molo nā talii. Ia e whaatonu atu. Na e ese le lo loto le upu le whaangaina e Paulo i urua i ngana o tuspa ia. O le upu whaatonu atu e sau mai le upo lo na winga tonu lava, tau ma whai e convict, ia le tangata le te lua tala noa. O le winga le convict, ia a mai a le tua i ngā māsiasi i le tangata le te lua tala noa. E o ai le tangata le i se tūlanga, e mawhaiona ia sala mō ina ai, lona leanga, lona winga. E leo le alu e whai tio le tangata. A le alu e ngā lue i le tangata lea, ina ia maua i le tangata lea, e ala ngā luenga lea ngā pa ia. Ia le conviction na te i loa ai, se o le se mtua mata ngali i le mena o whaia, whaamalia tu lava. O le tua i ngā māsiasi lea, e au ai i le salamo. E ese le māsiasi le au le salamo. Ma le māsiasi e au ai i fusuanga ma pisanga. O na a whaapea o lo tātou whaiva o le whaamasiasi o tangata, la lau tangata, pe whai ngao i tangata, whai pona i tangata. Wal tātou le whaialanga ruanga le whaatono i Paulo nā tali i ole, au mai le conviction o le mea se i le olanga, ina ia maua se suinga. Alona winga, wa tātou su e fusuanga, o le mea lal tangata e su e fusuanga. Ia, e le anga alona i unga.
Ele o le mena le vala waitau ia Paulo i tātou. O le whaatonu atu la o lo le tātou ngana Samoa. Ele o le alua o ai lista ngata tūlanga o tātou e sao ma le leima ato atoa pa ia ai whaia isi awala. E wha le uso, e wha le tua fine, e a vatu aile langona ia pa i atu ia le conviction. Mea na e whaia le nganga pa ia. Mantua whai mai Yesu, e le lei ona o walu ese. A waa o le alu ese, le a mai i ante utau le nganga pa ia, o le na te convict le tangata i le angsala. Lona wingala, o tātou e ngā lulue so tau au ma le nganga pa ia. Tātou te le mua le nganga pa ia, tātou te le whaoa fwoi le ngā lue ngā le nganga pa ia. Ai o la tātou whaatonu atu e pe ona, whaatonu e Paulo lo nā tali, pe ta pena e Paulo lo nā tali. O le avatu leo se wheau, ina ia la ngona le tangata le salamo, ona ua iei loa, le se o lana mea sa whai. O le isi vaenga o whaatonunga Paulo, mai e alue, o i atu. Now, ia tātou wai le upsa mo le oi, e peo le te alu, o a ue sa o le lei, a oe e se, peo tātou whai e tātou whanau le le, e le leile o i o tātou whanau, e ese le winga le upu le whaangaina e Paulo i. Le upu le whai e Paulo, e sau se upolo na winga tonu lava, o le alue whaali ia il tangata lea, lona mamalu, i e tau il tangata lea, o oe il tangata na mali weke riso, a o le mea ua e whaia, e le maa neia ua levi i aike riso, a mai le whaamatalanga a se tasi commentator o le maulea, a mai e te tau tātou o e label le act, label the act rather than the actor. O lona winga, e condemn le act, condemn ia le mea se ua whai. Ai, i le taimi lava e tasi, e tātou te maintaining ai pe ki pai i o tātou maho whau, i le dignity o le tangata lea tātou te tala no iai. Tātou te le ola o ai il tūlanga o tātou e sao ato toa ma le lei, a tātou te o se tūlanga ina ia langona i le tangata le o le mea ua whaia e se, a o le tangata na whaia le mea se, o le atali i o le atua, o le awhawhine o le atua, tali tonu mai a uo le fiafil nei. E ese le te leo le swing o le o lota alu, e ta te tala noa le tangata, ai loa mai le tangata, ta te awa ma whaalo alo atu i ate ia. Ta te alu atu se tūlanga, po le ale te leo le angasala, e tangi le tangata, e tangi le tangata lea mwhaapea mai, whaaftai wa ulolo wa lofa whaamaoni, aisea, leanga fo i lea tātou te o whaali atu, le leanga o le ngā luenga o whaia, o le ngā ioinga o whaia, a le tangata na whaia le mea lea, o le alo o le atua, o le suli, o tusi o Efeso wa mai, o to o suli, tau te leilo e o to o suli whaatasi, ma ke riso ese le mau o lunga, o le dignity le na le wha o e Yesu, ina ua whaia Yesu le wha o tanga mo i tātou, na te le ila lau ina o tātou le anga mo tātou maa sei, le tio ese le loloto upu o tātou anga nuu ma le wha Samoa, e le aise tangata e vale. Se i whaafonga i upu sa whau mai ei tātou o tātou a inga o tātou matua a iaso o mawai. I le wa aia tangata mātutua, e le aise tangata e vale. Aisea, ona e iaile tiute o le matua, e el tiute o le tangata matua, i tu tonu o le si o manga wha Samoa, e ngalue ina le tamaititi, ia ola o le tangata e au ngā i le a inga. Tātou te maua manatu ia pe awhai mai ta wina ia winga upu o loo whao ngā ina mo i tātou ma tātou whanau ilanga ngana Samoa. O le awhawhine. A whine o lona winga o le awha o lo whawhine. Le sa waile awha e tasi. Aisea, o le ata o le tina o le ainga. O le altina. O le ia tu lou lava lau whaafonga o loo whaafonga mai e whaafai lele ina upo o tātou atunu. Ai na o sina vai inga e whaapea tuai. O le whawhine o lea, o le to ala whaautama o le olanga a tō le tangata Samoa. O i le tupuanga o le tangata. O i le tupuanga o le ainga. O i le tupuanga o le
nuu tupuanga o le anga nuu atoa leiti oa o le fafine a iaisi tēnei titi e whanau mai o ole afa o lo fafine talo sia ia pei oe o lo tina na ufaita wina nisi o tu susinga yaso o mawai mai le vai taimi o la o misionare mua na watu i Samoa na latu wha mau ina ai e nisi o ta o mea ta ua ai mai whapea ua sauni o le aola se tina le a whanawina sa ngata fou ese a le fale tapua i o tamalolo ese le fale tapua i o tina mai e longo fie lava le fale tapua i tina o le teine le pepe mai na watu lava o le tangi o le pepe whaalongo mai tina o le pepe o le tangi o le pepe teine i whaamaumaunga a uroa misionare whai mai o taimina e tāmo mo e mai e tina tama i tai o nuu mai lo lantou fale tapua i ma au mai le upeti ai se a mai le upeti le anga fo fa na no tina ia ola ele teinei titi lea ele leio na lima e ngalu nga i le whainga o mea a wale loto i fale o le ainga ai a whaalongo mai le fale tapua i o tama o le tangi al pepe o le tangi al tama la au tele lope an whaafena lato u loa a tono e sila fia teito pe whaasoa toi teito e stay mulmudi ai fai mai a wha maunga, e wha alongo mai lo o le tangi o le pepe tama. Sa u lo la ato ma le usu ai mua mai tangata ma le tau ma le watongi aisea. Ona o le wha naunga o le tapo inga ale fale o tama, po fale o li. Ia tupu al tama i titi lea, o ia stangata e toa mai e vi i aile nu, e mamalu ele nu. Lei ti ofai mai tangata Samoa, e le ai se tangata e vale aisea. Leanga fu ngā luanga whai tele nā tātou o le whai o tamo i titi ia veo se tasi e le ngata a veo se whaamanu ianga mo le ainga a o ia foi e vi ia ai le tua o na ave lo leo le upu e whaai ngoa le tamo i titi lea o le ata lii o le ata o lowo lii so le afa o lowo fine ma le ata o lowo lii o lo nā tia i tutonu ia la ngona o tangata Samoa e le se tamo i titi whaavalva lea tamo i titi lea. A whaapela tātou te maua la ngona ia. Ma tuu whaatasi ma la ngona tuspa ia oka. Tātou te ilo ai. O le tala paulo na whailo nā talii. Ha o a i atu. Ia e tau tala atu i se tasi ua whaapea ina. Ise awala e umane e la ngona el tangata lea o loo e whaatawa ina lona mamalu. To show honor. To keep the dignity o le tangata lea e te tala noa i ai. Lono winga, e le ai ma se whai pona e sao moia i. E le ai ma se whai ngao. E le ngata i lea, e le ai fo i ma se awa noa. E alua i e whai ni tala e whaale anga. E le tangata lea ua umana te tala noa i ai. Ua whaasoa mai le ua whaapea ina. Ma le loto ua ngausia. Umaloa, whaile te talo o na whaapelea ia whaamanuia lea tua ia te oe. A leo le uma whaapelea vili le telefoni pe whaile text ia pe whaifoi se post e whakaalaku nge ia le li le sai i. O ai, e ia lau kama whong li oi foi e leo kele lokua se vai lea miuwa lea. Le ai ma se mea whaapena. Aisea, o le whautuanga lea mo ia paulo i lona talii, le wato leni mo le ngā luenga. O le whautuanga e manuia ai le ngā ruenga le atua, e manuia ai le kalesia, e manuia ai fo i o tātou a inga. A le meo te ameisa ia ua ia, o sue te leo vaenga o le fionga le atua. Oka, seo nei principles uma o lo ua lewa ana i tutonu, o le anga nuu ma le wha Samoa. E le itu la fo ina le atua, tātou o tangata Samoa, ma ele ai se tangata e vale. Vanga mon muli o whaatonunga ia paulo na au mai. Mai e ea poa i atu. Upu le a poa i. E sau mai le upu o lona winga tonu lava o le whaama whana. O tira fia o le ingole o ta malo o pānapa. Pānapa le ana taua i misa ma paulo. Ele taua i misa vole le pe fusu pe. Awa white e na i o la ngona le whainga ngā ruenga le amatanga. Atu paulo. O te lea te fi a vea ia Ioane Mareko, mai pāna pa se malia ia o esi o uso. Ka homa aver kama e le ki,
Wala fwing fa pe ngai le I makua le ma hau fau mai Paulo le ai. O te alu ma ave sila. Tō masani uma lava tala masani. La alu ma ave sila. O le winga o le ngō pānapa. O le wha mawhanawhana po o le hata lii o le wha mawhanawhana. Sila la ele mea na tupu ia Ioane Mareko. Ele ngata naonga. Ai mulmuli ane ele tusi lava lea Paulo na ave ia Timoteo. Na whai e Paulo ia Timoteo. Ai sau mau maisi o atali oi. Ioane Mareko. Sau mau maisi o atali I whapelo matala Paulo. Awa e ao ngā o ia te au aisea. Leanga fo ina whaia el tangata le o pānapa ngā ruenga o le whaamawhanawhana. Ana le aise pānapa I le taimi na to ata ma iai Paulo. Paulo fo e ona o le feeling ngā o Paulo ngā ruenga e musul mele o le pala ai. Musul mele o le peye matanana. Ana le ai la se pānapa. Po ua le to iaise Ioane Mareko muli ane. Ile ngā ruenga Paulo. O le na moli mau Paulo e whaapea. Au maisi o atali o Ioane Mareko. Awa e ao ngā o ia teau. O le upula le whaangaina e Paulo I e tapena ailo na atali mo le ngā ruenga. Ia Timoteo. Ia e loa poa ia tu lona winga. Ia e whaamawhanawhana. Alu e whaamawhanawhana le kalesia. A ieni mea tutupu mo le kalesia. Alu e whaamawhanawhana. Lei. O marvanga mo mua vanga lona lua. O mafua anga na avei whaatonunga ia Paulo. Mai esele wi ngā o mafua anga le au mai e Paulo. A maise lava mai foi upoe tolu, mai foi upoe wha. Lau foi tawina e whape nei. Awa e o iona po. Upule awa. Because. O loo au mai e tutonu po o loo nā tia e tutonu. Ia mafuanga malawa wala e ona au mai e whaatonunga lean au mai mua e Paulo. Whapelea. Awa e o iona po. There will be a time. Now, o le tau tala Paulo I with all certainty. Le ai mase masa salo. Ai mase masa salo Paulo. Leo fa mai Paulo. E yel taimi. E tuaia a yel taimi. La tote le mawhawhai ai. O Natalia o le mata upue o la ai. Ai tusa mao la tau lava tu ina nau. La tau te whaapoto aia awa o mo I la tau. Ina ua wheu o la tau talinga. La tau te liliu e se fo I o la tau talinga le upumoni. Ai liliu atu I tala o le vavau. Now, o le manatu mo te fia whaamawhaina pe whaasoa tuaini la ngona e tusa o tala la Paulo. A whaitu te mai tau wina. I lau whaitau. Whaafitu an tau e Paulo le upule a la tau. I tutonu o le tama I mau lava lea. Le upule a la tau e ilo na si o manga. Si o manga I tutonu o le tala noanga la Paulo. E te mau le mta upo e tolu, whai mua o whai upo e lima, le anu whaitau wina sunga to ina, a lau whaitau wina atu mal whai upo e sifunu tolu, whai mai. A o tangata a mio leanga, ma e tau pelo. E alu pea lava lo la tau leanga, o loo whaasese atu, ua whaasese ina foi I la tau. E o mai la I le tala noanga le mata upu e wha. O loo mai lava e Paulo ia tangata nei. E iai e o le atu lai mai le e kalesia, ia po e foi ala tau mawhai e sosofa ia le mātango fio ngā ruenga ale e kalesia kerisiano, I le tu ina atu o le tala le lei ia ke viso. O I la taulana e te tau anu wha e tete iai. A o tangata a mio leanga. O e le ma upolo wha o ngā ina e Paulo. O ia mio leanga, tau pelo. E alu pea lava lo la tau leanga. O lo o whaasese atu. Ua whaasese ina foi I la tau. O le mea tatu te maita wina. E o ngā tasi le leile whautuanga le a Paulo. Po le moli mau le a Paulo. Ma le moli mau a Yesu na whailona au soo. Ina ofisili Yesu ia le au soo ia Yesu. Ani whailonga mātou te iloa ai. Wa lata lo to e fio mai. E sele maa lia o tali Yesu. E lei amatal tali Yesu il whape atu. E mua tau te va atu whele lei mai va lele. Lona lua tau te va atu o mai UFOs. Lona tolu tau te va atu I whailonga le langi.
o le a liwa ia ao le langi, le ai. A mata tali e sul whapea mai, ia o tou, ne i whaasese ina o tou. Mai, o te tautala i le awa i le awhiawhi nei, ai o le tele ia o mea tau whaasese, wa mata no ofi mai i le a ekalesia kerisiano i le taimi nei. Ma o tautala lava o mai le mai loo background ma tūlanga i ngā ruenga lo iai. O le tele o whaasenga o amata na ofi maalie mai tutonu ekalesia kerisiano. E amata mai universite. Lau whaasoi nātu le fiafi nei ia nai whaate ita inga pupu lava. A ina ai o lo manatu. Ina ia avatu ai se lui ia te tātou lo whaia e kālesia. Ia tātou mātāla e pei o na whai mai Iesu. Ia o tau ne i whaasese ina o tau. La a tātou whaasolo i mafuanga, to e fo i mafuanga o mātau mai ale, si o manga le upu lātou le wha o ngā so e paulo i. A lātou e wha sino, i le au tau whaasese, ma le au pelo, ma i lātou ua wheu talinga e le fie whaalongo, i le mātango fia le upu le atua. Se i whaafonga la i le mafuanga mō mua, lātou te le mawhai o na talia o le mata upu e olai, sound doctrine. Le upu le whaaliwina inisio whaaliunga. Ai, e sau mai le upu lono winga tonu lava. O onga e whaatatau i le atua, mai le atua e manuia ai tangata o le atua. O upu la ia e maual tuspa ia, e iei tangata o mutuamu musua te whaalongo iai. Au nisi whao taimi, o lātou tau mwhai a maini whaupunga peye mālie. E tau mwhai e ufi ai ia upu ia ne i whaalongo iei tangata ma lātou ustai iai. Whapele o tala a Paulo i a Timoteo, o le fia whaalongo i sound doctrines. Ai, o fia whaalongo i upu e tusa ma o lātou lava tu ina nau. Lusts, desires for what's forbidden. Le winga le upu le whaangaina. Lona winga, wa mānaia lātou whaalongo pe wa liu la lātou whaalongo. E talia upu e pe e mānaia. Ai o upu e lango ai lo lātou tu ina nau la iai. Tu ina nau i mea wa uma o na whaasaina mai e le atua. Lona lua, lātou te whaapoto aia o mo i lātou. Ina ua wheu o lātou talinga. O le winga le upu lea e whaangaina e Paulo i whaapoto o mo i lātou. They become very selective. Ua lātou fili i tuainga o onga e fia whaalongo iai. O onga mai tuspa ia, ua lātou musu ai aisia, ua wheu o lātou talinga. Ma lia le upu le wheu, e le wheu fo le peo le polo wheu le tu tono tātou miti. Le upu le wheu e whaangaina i. O lona winga, o le mangeso, o lona winga, wa ili tata ua le toe fia whaalongo i le upu o le ola. Wa ili tata, ua wheu talinga lona winga o mangeso, a la unga maisi whaife au, a la ua matantu le moe, a la unga maisi o sosani mai lunga pulaa, a la ua matana alu i le telefoni, aisea, ia pe whaatanga tala noa fo i lista ngata le ota, le ai te leo whai atu i ate oe, o leo tau tala whaalawa i tele le fiafi ne e tusola o ngā Paulo. Le winga lo upwheu, wa mangeso talinga, wa le fia whaalongo i le mānai au upu o le tala le lei. O te tautino atu lava ea uia, i le lalolangi o lo o whainga ruenga le teimi nei, e mātou te mili tino matangata matua ili tata lava e whaalongo i se upu e whaatau i le whaakeusiano. O lo lātou manatu e le aise atua. O lo lātou taltonunga o le mele o le atua po le tangata taltonu le atua pe o au e isi uo isi professor Tamaitai i le mātou faculty whamaile tālas Tamaitai le i a te aulesi asu. Wa o whaaftai le atua whatua lan mautupu. Mai whaapea una o alkerisiano le i nei le tātou faculty o whakule ai. E le mawhai e se mena ve sea lo whaatua i lo atua. Mai po le afo i le whai mai o o paanga le lei tutonu o le mātou faculty o au o te whaavalvalea. E le tusi na tusi e stangata le taltonu le atua e whaingoina o le The God Delusion. O le winga o tala lea.
o le atua po le talitonu i le atua o se mea valea se i tulolo whaafonga. Ai ia te au lava ia, le ai, o lava evidence o te mautino ai, e moni ma whaamaoni i le atua. Ai wha mai Paulo, Timoteo ia e whaetete, o aso e ngatai, e tū lai mai e tangata o le a lātou le toa fia whaalongo i upo le ola, o na ua wheu o lātou talinga. Lātou te liliu e se fōi vāanga muli, lātou te liliu e se fōi o lātou talinga i le upo moni, ai liliu watu i tala o le vavau. Nā la whauma i la o whamtalanga watu ni nai whate te inga na manatu le au mai e Paulo i, o na whauma i leo tātou talanoanga le awhiwhi nei. O le upu le whaanga i nai Paulo i tala o le vavau, myths, fables, o le winga tonu lava, o tala e le sao, la ei loa e le sao, a ua a fi mai ni whaupunga, ina ia talia ngō fie e le whaalongo al tangata, e mawhai ona whaonga ina iai i le whaupunga e whaapea, ua rationalize e lanto, e ala i le whaonga ina ni upu maa nei e le whaalongo, ai la tau te ilo le leia e pepelo. O le winga na le upu le whaonga e Paulo, le whaaliwina mai le whaasa mo o tala o le vavau, o myths, o fables, wha mai leo o Paulo sio nā tali, ia e whaetete, e ei aso lela o mai, e o mai le au kau whaawalea ngā, la tau te o ina mai, ia ni o ngā, e te whaalonga atu e pei e make sense. E su ina le loto i whale o ia o onga, e matua le ai lava so lantu whaavae, i le fionga le atua. E iele o onga matautia le o matua sa mala i mātou universite. Ia, mai se fo i isi no fuanga i le vaitaimi nei i tutonu o New Zealand, o tautala lava mal whaaloalo, a whapea o ai o lo i tutonu o lea li o ia o te le tau fia oe, o ngā ruanga nā lea ngā pa ia. Ai, e le mawhaifoi ona e whaamalosia au. Ia suilo o talitonunga i le atua. Ai talia le tu ai ngā o onga na e pei ona whaalawa i tele ai tutonu o mālo, ia ma tutonu foi o universite po o onga i teme. E o lava i lalo i primary schools, wa iaia indications ma vaenga i loai. Wa matana o ina o onga whapene i tutonu o tātou a onga ta maiti la iti. Lea onga lea transgenderism, o lea onga e whapea e le aise o le mele le gender, ia po le itu a inga tangata i ei tātou. Mantua hoi la, o le gender ala tō ia lua, peon tātou māsani ai, male, female. Ale onga leo sa lau taimi nei, ma waru te leo o onga. Le ai, o le gender, o se mea na fausia mai tutonu o society, o lona winga o se mea whaatupu. E leo se mea na whanau mai mastangata, e leistangata na whanau mai masona gender. Lona lua, wa ila onga e whapea, o le gender, e le spectrum, o lona winga, e le na ale lua male, female. Ai e mawhai o na ono, e mawhai o na valu, whaalango lango i le itua i ngā langona, e te iai, i le taimi e te maleifua mai le tai au, ai maleifua mai a e te langona o au o le tama, ai pe wau whaalongo ina pe au si teine. Ia o lona winga, o au a o le teine. O le o onga na, ua whao popola i le vaenga lea. Ia nisi o onga e whapea o le mele o le sex, po o le itu ainga le i le tama ma le teine. E leo se mea e mawhai ana whaamaonia mai isu enga ale biology. Oka, o te lei loa, ia tātou umai sa high school. Even basic biology, tātou lo umalava. E na ale lua sexes. Boy, girl, woman, man. Le sa waile gender ole male, female. Mai a whaila e fo'i la o onga lea i lunga pe tuu la o onga lea po o le fesili lea i lunga o le tuspa ia. Ma nino i o tala tuspa ia. Na whaia lea tua tangata i le amatanga. Na whaia e ia ole tane ma le fafine. Man,
and woman. Ma o aula, o te tali tonu i le o onga tuspaia, mai whaamaunia fo i ele biology, science, ia le o onga al tuspaia. Ua avea al mata upula sa mata upua lau fetoa i ele tele o pale mene, mai na o whaitawina se tasi o debate te le lava i le pale mene o Peltania. Ua whina wai, pe o le atonu ale meta o le woman, na o ai lunga le Supreme Court, ma au mai i le masino a perila, lua fe rusuma lima, i al whai unga a le Supreme Court i Peltania. Woman means a biological female. Te arwhain tātou malamalama nā mea. A le o onga lewa ta atele nei te mi nei, mai peia nau whai atu o ta oto nei i le whai te toa o le tele o e ka le sia kerisiano, po le wha kerisiano i lona au te lenga. E le eise meta o se male mal female, o mea na, they are social constructions. O nei upu e te tele, ai le eise winga. O lau tala wha maoni lava na, o ni upu a wha ngā ina e nisi o academics, ina ia pe e fi nauai o lantou e atama mai, a o le general public e lantou te leilo se mea, a yeise isi e whai atu ia te oe, gender is a social construction, whai ai, se ispela mai ale wingal nā mea, tal tonu mai, e sasi a, i uina te iwa lau mai a te oe nisi, pe whao ngā mai nisi upu te le, upu ai whaafonga se isi, whao ngā mai se upu whaapea. Well, according to epistemological, ia e whai ai, tamā, tina, wa in tatawa o ngā uma, auane, o le winga le, o la o whaamtalanga le whai atu. Auane i whaasese ina i tātou i upu e peie fōlinga mai e atama mai. Ai te tonu nei upu, e leise me o iai, ngao i. Awa mai le amatanga, o le tala tuspa ia, na fōfōina le atua, le tane, male, whawhine. O le isi mea o te whaftai ai, i le whaiunga lava lea le Supreme Court i Peltania. Na whaamaonia mai ei le whaupunga e whapea. Transgender women. Ia pota malo loa o manatu o i lātou o whawhine. Even those holding a gender recognition certificate, te i tanga ili me wō iai. Wō au mai certificate e whaamani ai o lātou o whawhine. Ai mea manu o lātou lava o ta loa. Mai, they are excluded from the legal definition of woman under the equality legislation. A whai ua onga ia le whinaunga lea i pale mene. Whawhiona le onga i tutonu le kale sia kerisiano. A whai ua te e ai le ununga i whinangalo o le au whaipolkiki. E whawhiona tātou le si i o tātou lima i lunga, ma whaisa tātou tala. E pei o le whautuanga a Paulo i a Timoteo, ia e a oa i atu. Ia e a oa o atu. Ia e a oa o atu e tusa o na au maia e le anganga pa ia i ante oe. Le mea te tau ona whai mulmuli ai. O whaatei inga o te tuinatu le whiawhinei. O loo i luma nei o le pale mene a New Zealand, peia to e tasi le launga le tutoe. A ua pāsia launga mōmua. O le New Zealand Legislation Amendment Bill. Le bill. O le pili e tau mawhai toe define ai, e tangata New Zealand po le parlemene New Zealand, e le meta o le woman, ma le meta o le man. O le proposed definition au ave, ma le upa sielo na whaita wina mua. An adult human biological female, o le menata o le woman, with corresponding definitions for male and female. O le winga o le whaamtalanga lea, o le meta o le whawhine, o le tangata na whanau mai, o le tamaitai. A whai ua whinau ia le whaapolkiki, ua whinau ia onga i le winga o nei mea. Whaamata e leo se whailo lea mo i tātou i le teimi o tātou olai.
Whaamate leo se whailo lea i le sao le tala paulo na whailo nā tali e iei aso e o mai o le a wheu o i talinga o tangata e toi whaalongo le upu o le atua. Whaamate leo se whailo le mo i tātou ina ua whaapea mai ke riso i lona au so o tātou fo i lea i o tau. Nei whaasese ina o tau e se tasi o lau lui fo i le fiafi nei le nganga whaaloalo. Tātou to e fo i le tutupa ia. E se le saunga le mu. Ma o i fo i. E le ngata o lo iei le manu lau ti mo i tātou lo tātou ulanga i le taimi nei. Ai o lo iei fo i ma le whaasino manga. I lo tātou taunu unga. Pe a fio mai le li. Whaaftai le atua i le mamalu o le tangata anga sala i lau sila sila. E ui lava lo mātou anga sala. Ai nā fio mai ke riso. Nā fio mai ke riso e whaia le tauranga mātou te ola mai. Whaamanuia le au whaafonga, whaamanuia mātou. Ina i awane o mātou sei upo e mānei e le whaalongo. Ai i mangao ngao le atua e leo iei se ola. Ie whaamanuia i lau auna ia teito malana o nanga nea fiafi. Whaamanuia i sona ainga, whaamanuia fo i mātou malava le atua le pōnei. I le suafo Yesu. Amen. Amen. Jesus.
E mamalu e pa ia e sili Yesu. Se pongmani aleluia ua September to ne po bai ngole po. Ua whamai atu ai le tātou porklame to paolola. Lulua i alofa matango fie. Hame lama bi inga i le atua. Paso so ina maulano whanau tā lai tala lei. Ya mes po i whamnianga po nei po taimi. Po le po o mo mai ama no sunga le po mai. Sunga pasta le ulua i ali lau mua tunu fai. Aptai, ape po sunga ya teori mua tu loma. Le pa o mai po ia. Nisi ala pengar benga e leo po si le pia. Pia ngai whano no fa mai se pe le nganga le li. Mori pa maroma pa aptai lau sunga po mai le ulua i ali lau mua tunu fai. Ya mo ngalama e. Mo po nisi taimi ya mano le lei. Pero ai pe lunga neana leo pe apa o bina lava nei por klame to faolola le ua ia lofa le tautua le radio Samoa to mo pe fa unga ia mese o lo pe ngai fo imani ma tang fo ia mese o ongo le university fa mnia le fa tai mo le to ta la itala le fo ia ia wa tai me pasa la bega ko ia polo ia pa mo le e manu ia me o mo manu ia lunga ana fo ia tu sungal po mai no wa ele la mo tun pai ma le sungal to ina terry mo loma ta visto le mai tassil minuto on tano le tu lai va le uta per mai pasta titi sarpea per tu ya tani amortato e por clame nei po manu mano le upmoni Aloia se ia o mai. Si pong mani organisia pa tonga ke sana Amerika Samoa. Mele fio anga o whanga i tua Amerika Samoa. Tasil minuto te ane tu la iwa le tautua le Radio Samoa. So lima iwa toru a mo. Lewa tape mai pa statiti salpea. Pa tue a tani ar tato e programa le nepo. Manu mano le moni usmea la waponga Samoa. Oh,
mighty name. Praise your wonderful name, Father. Hallelujah. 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 Pe alule nea fiafilo mantu tama. O mantu whawhetaiama, whamanu atu I lau fio. O mauti noe o mantu lotolo mantu atua e le mawhai au na lanu ai. Lo alofa tu no siri e se leta ma. O nge upule tangata. Na whapea tu mo le whamaulalo. Tu mau ia te oe le vi inga tu ma. Le whamanu o le whanenenga. Au le whawhitai mai o mātou loto. Amen. Le ngate me umai te mi uma. Le ne fo yaso matangofi. Ale whawhitai siri tamao lau whaulatanga ato toa. Whātaunu ilunga o le Santiago. Whawhitai ala upolo o la longa lue le fo I fua e whawawau. Whawhitai ala nganga pa I o le wheso swansili. E le ngata o le mea lofa whai fuai no leo loa whiu te tonu o tangata. Wa whamau whailunga ina I fo I o tangata mō lawa whiu. Amen. Te mau ia te o le vi inga te maa. Whawhitai atu e le fo I fua fule ne fiafi. Hallelujah. So se sa moa e whafufunga ma te talano na loto I a joai. Praise God. Lou fina ngalo lofa e whataunu. Ai leo le loto le tangata. Hallelujah. Malupipuia o tangata lau whanau iu ao lofa tama. Whawhitai tele ala ilu walo belo I Yesu le whawhitai. Amen. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Ia vi ele le nei foi tula le afiafi. Thank you, E soi Father. fua manuia se tatou atu no pele o Samoa. Le nei foi vaenga o le afiafi. E fa pena ona whatalofa ma o whalo whaatu e tatou por kalame masani. He manu malo le upumoni. I so se Samoa lava. Soi fua manuia I la lo whamalanga leo Amen. le atua. Whatalofa atua I whawhianga inga mwhaitua. So se taitai lava so se tovini. Whatalo whatu foi tua a sina se yo o lava I alo ma whanau. Whatalo whatu foi tatou paanga masani. I lo whapena o na manatua le nei por kalami. Whaunga ina lau au na whatau waa titi salipea. So I fua manuia. I le alofa o le atua. I whatalo whatu foi tatou viewers I lunga Praise the Lord. Facebook. The YouTube. Yo fia lava lo awa tuai le tau tua le nei ala leo. Whatalo whatu foi leo au nei a taito. Amen. Malo le ngalue, malo le nsai lau sunga. Whamania le tue lau sunga ma le ainga. Ia ona whatalo whatu le ile a uso le nea fiafi. Tai tonu lo no whatapua I mai. Malo le ngalue mo le tua mo le whingalo. Malo le alo lo whai le tua. Ona la sile lo whatalo whai ile. Sia o pele o titi salpea. La via ma afea o le tua le nea fiafi. Ia whatau wa alava o ia. Amen. Ia tai tonu whaunga mana le tua. Leo maua pele malo si whaleanga ngai tau alanga le upo ma le awhionga pa ia le tua. Amen. Whamania le tua lau sunga wapu kalame nea fiafi. Ia mai se fo ele whafonga anga si o tātou atu no pele o Samoa. Ia le li. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngā tia pelo tātou whatau wa. My dear. Ea talofa furi ne fiafi. Ia le ri. Praise the Lord. Ngā tia lavolo tātou whatau wa. Samoa le tunu bele. Whamalol se fua manuia. I le lofa. Siri ase. O le tua soifua. Ia ea leilo nalo bele. O Yesu Keriso. Ia le li. Leile tua ia te o le nea fiafi. Tolu fitu. Te se lima iwa tolu numero mwaina e walau mai ai. Ano whatapena fo ia le sunga i la wa oe. Ia.
Whaasoso mai pe a e walau mai. Ia leli. Praise the Lord. O le avano lo te tala. Ma nā fo i ua te tala atu. So se vaenga le upo le tua i te fia mana o mia ile fisosoani. Ma le kenese e o ile whaalinga. Ia leli. Praise the Lord. Praise the Lord. Wauna ma le whamauralo. Wauna no le lofa tu noa sidi ese o le atua. Praise the Lord, praise the Lord. E whātau wa lava le tangata. I se vai tau mawhai. Ia o lo soi fua le tua e manino i me uma. O lo o ioto a au mo tantou lima le fionga le tua. So soani i le tangata soifua. Ia meise lava le tangata ua. Ua i le loto e nau. O le loto e ngā lala. O le loto e. Ua fiwe e whaile nei o langa e leise me mawai. O le loto e ua. Ua makua i vai le soifua nganei. Ia. Ua fiwe whai. Ia leli, ua whaasolo ina o mawhauwhaunga i nisi o vaenga i le te tau no o iai. Ia, ma o toa i sesi tūlanga i le te tau lava o na tupu. A wani ngalo, to mua tu nefiafi, nau te tala tatu lainga. Ia leli, o le ngoi e le sauna o ngoi. Me sau i e ngoi, fasi, faa umatia. Ai whetala Iesu o i o le ola, na o sauna i o tō maua le ola, ma ia maua a tili ai lava. Praise the Lord. O i tū tauana e rua e na whaamanino i Iesu. Praise the Lord. Toi whaamatala tala e le tūsipa ia, le meo lo tupu i tū taua i e lua. O le tino lava ia, e a kings e te i le nganga. So as o le nganga e whapena fwoi na le talia, ia ma a kings i le tino, ma fua i sea, o mei o leta o to mai ai tua. O le ngoi e le isauna o le ngoi. Ngoi, fasi, whaumatia. Ia leli, e na fio mai Iesu ne o tatu maua le ola, ma ia maua a tili ai lava. Amen. Praise the Lord. Ua mawhai ona maua ngai o inga i e whai ngoi. Le ngoi le whetela ia Iesu po i satani. Praise the Lord. Ona o le polkalame le antua o le fulfion ma le whatau nuu o le whaa ngalua ina e ala ilo nā lopele. E le mawhaina ngalue ma fisilingia ma manatu sakangi e a kengsa i se mea pe awha pe o le tala no le tama o le na whaia me uma. Mai le vavau e o le whavavau. A ua mawhai lava ono so whai ma a kengs ma tau mawhaia milo. Le polkalame o le alofa tu no le antua simply o le malama santani. O le tala no o ia o le alo o le tua. Ia al matango fialana le mea that is the beauty o soi fuanga leo le ola o le tangata whaatua tua i le tua Samoa. And it's one of the reason na leina peise i te manatu o te whaatua tua au le kele i o keimie i se sea iau me vai. E peise i te manatu o le lava te whaatua tua and somehow o le lava ke struggle. O le lava inge ngefu lau general kelo me ka kaunga na e malama ma e ola ina e tu sa malfina ngalo le tu ai pangalea. Ia e siana mere kupu. O le winga le whamtalanga Samoa. O le whamtalanga Tispaia. O le mata upu leo le whatua tua. O le mata upu e whatetau i lo usitai i le tua. O le mata upu o le whatua tua e lena o se mata upu e te filifili lo loto mo lo mawhauwhau. O le a e filifili nei e te tapuai ma e muri le tua and all that. O na ngatai lea.
o le matau pue a o winai oe ia e usitai e tu sai ma le tua ilo na lofa mai ia te oe mau. Praise the Lord. Whamanino e tu stala e pelu whi mai ia o le mele na le ulua koila wali ia i le malolonga le na mafua sia ona o lo la tau le whatuatua e tue whamatala le tu spa ia ona o lo la tau le usitai i le malolonga o ta pena e le tua. Praise the Lord. E wi lava o i o le alo. A o mea whainga jamati ngā no o iate ia ia na wa wina ia o ia usi chai pea. E leo se me whainga ka le whapea tua o le tua pe whi o na tau alanga antu le nu uia a o whasa te woina o ia. A whai o oe o le alo le tua. Save yourself as well as le lalolangi atoa. E leo se me whainga ta. E leo se me whainga ta le whai ato le tua le tala noa antu o Santani. A whai o oe o le alo le tua. Whai i whai le alanga le se liwangi ai se maa. Liwangi se mea ai. Se areto. E leo se me whainga ta i le tua Samoa. Le whapea tua not only e liu mea ai le maa. Koe whai akulo ia sakangi. Liu moa e loa le keimi lewa ngā. And it's not that hard at all. Samoa le tunu bele. O le mawalunga le nā o le soifua usitai o le tangata pe a whamatala le mengo o le whatua tua i le tua. One of the reason ea lenga e gleime to tele te whatua tua e sia o mea ngai vai. E sia o mea ngai ke ngau ngau iai. Ia via le lewa iel kako walau. Ia sei. Tala whala sua kiki. Sa lofa? Ia, te lepa. Malo soifua manuia e te aloso. Le nei vai ngala fiafi. E whaftai, malo wha malos. Titi ele maule te whalonga ina o e ta ua whapea na tangata u filfilia mwala uli e tara i tala le lehi. O la uia whaitau tu spaia. Ele filfilia i e suni whaiwhai au kua whareseo sa ilwai te mile e tara i tala le lehi na filfilia i suso si toi na tangata lava e ila whaiwhaiva ma au tusi u o ma au la fonga ma au o mai. Ele i kape foi pawatala i sun foi no so mai mul mai atea. Ja, okay. Pawal ben foi la so no mul fa no na o Yesu i le moto tangata fa no longo la for sai o ma la o ia la so o Yesu mai tau ma mai tau me na o Yesu. E tu se la tangata le sa o le au la fa no longo fa o Yesu. Le mo mai le potole mo ele ma okay ja le o mo watu ya le saunga e lo so malo se fu monwia i de ne fu vai ngole fiafi le la o pa i efesos loani e la saunga o le upu na tau talangia e titi mai o le lava o te tau talangia e o fu la fiafi le nei e tu sai fu i male vala au mai o lo so e le sui al tari o le o wina o le upa le tua luti tala noai. There is different le mengo o le launga ina mo le mori ma wina e se ma le mengo o le ola wa wina o le tangata. That is different. That is a gift from the Lord i tangata wa filfilia. E sia o le mori ma wina. Ya. You o le mena ile ngati atu lo young and old. Tama po le tina. Tātou te moli mau le lofa o le tua. O mena tupu mamua tu singa luanga. Ina walofangia au na le tua. Whamaina la tua tu ma moli mau watu i tangata le meua la tu moli mawina. Le matautia o le tua. I lo na lofa. Le ui mai a Yesu. Ai ao na wa wina le fina ngalo le tua. Ia me fina le wha malo se paulo i luna tali wha le anganga Timoteo. A watu i tangata o e mawhaina watu i nisi tangata. All right. Mo ita tō wha mon. Ia, ole maule te mamama fo ia uia. Ole whama Yesu, tātou, te tu se lava tātou ma so o Yesu, te whai mo lava tātou ma so o Yesu, na whiu Yesu langi, e maina na mea aloko le nganga pa ia. So soani tangata. Mai, me foi na fatos tu sa tangata na masima.
tātou masima la langi tātou a te alo ona masima o le sanga o kongi fa fu so li va tangata ya pa penala tangata ale so le wi fa lu pu Yesu fa pe o tu fa mo la ba so eso so na amatan so o Yesu le upu na wa fi Yesu langi ala tu le so o Yesu ta tu le tangata ala tu na tangata suilo no langa tu ta lu tangata so wal upu na ia so la langi fa pe na so tātou mo la wa so Yesu tātou fu ma lama ole la langi so mai ale ele ale tu lungan mamama ele sianga pun me pung ale si mamama so we are all disciples of God. A disciple is different, my brother. Ole so of course ya ole so foi e fai ngo fie yo na claim tanga tole so al tala tu spa ya a ele mo ino ya po se fam talanga la mai a fai te lo foi ya Yesu a sidilo lo foi lo tama mo lo tina le to lua le fa nau po wai lava fe me lo po Yesu ele a ngala o ele entitled o le menga ngo so e fa ngo fia la foi na tala no ile po Yesu ya ve fa tanga tama so ya ele se me fa ngo fia li my friend o le matau pu sa taru ke mu ka ia o le fa matalanga tu spa ia se i tau fi ma ya fa mal mole o le mena e declare e paulo le po fa penei e fa masinoina o tou i lau tala le lei. O makau kia ke le lau po lafo e paulo. Ma fua i sea. Wa lafo e paulo fa penga o paulo e se au aunga. Ia nai te sila fia. I le na o paulo. Ioane, Peteru, Iakopo, perfeka o le whenga inga tuai. Ai o le vala awina lea. O le menga e outstanding ai kele le mele o le ekalesia. O le mefo inga nge ngefu ai isa la eru. O le mefo inga o inga le kuspa ia. O le mystery le mele. Me foi nga fenga tai le telo tangata na lama matali tonu i le sitianga ia langa o le mea lilo le mea ole foi mea le la u te foi tau te ele ana mana an finangalo Yesu filfilin foi se au tala itala le fonu filfili la for sai la ko foi a o pula ko ke mi ngalang le foi Yesu kele la ko ia mi o ila le filfili foi fe o kala le e tu sai bala sono Filfili tangata o sa ili le tu ma se tu spasi ma le anga sa o ngai wa ve o qualify a fa fia. Ela tu tu spaia. Ja. Mo pe fa men fa la so Yesu na fa long men fa la so mai ta. Na lo na wa fi Yesu lang fa mai Yesu o lo fa no la so. So ku tala le pe na o fa mai a to o te popole por ala tala fa o le fai lava le tala na o mai lo to te bina ile o ena to tala o le nga pa ia ja vi ele e fai si ja manino tatou le se senga mo le tawalanga la apostolo i le mele ingo ole e kalesia it's so pure e moni lava na wa o Yesu ya tala tawana mana tua fa mole e ia o nga Yesu e le te tau na o wina se Samoa o lo so fu te minei e ia o nga na o Yesu most of the time po le telo me o Yesu a o so fu ai le o lungo le San Paulo it's not for you and I or for anybody else fa ko ka mo e ka ko ma o wina chato to which the Lord mai ina ua maliu Yesu tanu mia to so fu manu malo mai fa ko amaua se avangoa o le ngu esele ye o ma fa to amaua se avanoa ta tu te moli maua i fa te tau ya Yesu lea na maliu to soifua manu malo mai so e amaka mai ngaka ko e mafaina tala noa e amata mai tu le whenga tu ai ke nese throughout e so soani e fa malama ni so mea ai a wa wina soifua ma leta tu te olai e de o ka ko ku se e amaka mai ka ko lungo sa tau lo geriso ale amata mai nale tangata soifua se tu lo lona winga o le awhainga tāwhu ilana malama ma mauai e satani le avanoa o le awha se ina ma te se ina e foi teimit whalongo tuai te tuai e se whea wha mai lai o whai tāla inga se o isi whea wha mai lai wha o i wala wina o le mea tai o le se mea whai tangata mea whai Yesu e whamasino ina tangata umar te mulmuli me foi na tu sal tu silima na tu nga me papena ya malo fatai a fapela o lea luna winga tu silima foi la Paulo len fai mai ma tu tele pe to tele we fa filong yel tu spoia is he one of them
winga lau tala. Tua I pe tangata mara tala inga pe sa o pe se. O pe na whaile whata o to Yesu titania mo sei tu whamai. Tua I pe ola whatasi. Se o te mo se lenga. O te mina to mo ele ingo tangata mo lona ngaru na whai. Whamai. Te mo se lenga. O te mina mo mua se le titania mo fusi mo stoni leafi. Yeah, okay. O te talitonu, my brother, tuila e pa. O le lava tu le soswani le, a tonu o la soswani a te luso. Tu lou lava. E le se sengo tau o tangata soifu o tatu o tangata whatau wa. Now, Yesu al tali. The only difference is this. My calling is not your calling. So as you. O la fusi meu whamanui ei oe le tua. Na fui lai tinga lua ina, ma e tāpena ina. A whai o wala ua le tua ia titi. E awa wina lupa le tua, le lava tu te whafafonga. O titi, o le tangata whatau wa, e pei fo i o lesi Samoa. A whai o wala ua le tua ia titi. One of the reason e le whainga whalonga mai Samoa, pi e whele ka linga isi kaimi. O le mea whai keke i titi, ina ne i usika ia uia Samoa po lau sunga. Au le usika ia I le tua. E au le upu, na wala wina le tangata whatau wa. I believe that makes us e leo se wha mawalunga ia ai na soswani atu. O langa isi esi o kaku wala winga ali, brother. Peke mga kufo eke fia se vai ki se ai. Ele o la ua mau la ua tatanunga o tātou malawa o so o Yesu. E a saulistanga te tāla I mitala le ia taita a suila taolanga o la tangarunga whai. Tu so o tu listanga ta tu listanga ele se longa so fe au ta ule so fa le ngarenga Yesu trata mo la ta sa o le na sa o le ala la so no ngal tu langa na ele se ele nga i au nga po ni fe au e ta ua ma fa so ile lo fo le tu of course 100% or pe ko 100 200% brother le sa o la so longa ai ata la no lo la o vi do lu po le tu ya malia mai pe tu lo sa mo pe ke agree or disagree, at the end of the day, o mea ngai alai ngau whele le mea, o le oso le lima kam whaingal wunga le vai, ele o se vai. Esi o kaku wala winga. O le winga nao le tala le lafu, tu loa Samoa, ele suia, tele whaifi au ele whaifi au, ele wala winga le tua, so se au aunga mai le tua, o le tala tuspa ia, e tau tala e tusa ma le upu a le tua. A o le tangata, ia tau tala e tusa ma le upu. A au auna e tusa ma le malosi ua fwoi. E leo saka upu wha mole mole. O le upu le tua le kalongo, knowing very well, e le fia nisi o no le malama, ia pe kau ai maa fwoi nisi o no le fia mai, e se le laku kapua inga. That's not my problem. What it matters to me, o le tau alangaina, o le upu moni. Me funa a fesidi aso se Samoa, e whaasoa kua titi. Kusa mala upula, a whaiera ko kongol buspa ia. Ia no wha maria fwoi le se Samoa. Ia wha malurua tua la le mawhaina, na watu se whesosua. Whatever it's written. E le ngā tia, o te whaftai le tua, i se malosi u fo ina e alanga lua lo nā rangpa ia, o te le whewhei o te tautala, ia Samoa. Out of love, my brother. Out of love. Yeah. Ia whaftai mo le mtau nei po, ia manuia, ia sūwhanga lo tēnea, whaftai lau. Via leli whaftai fo, le mafuta mai, ia teo rauso, via leli. Ja, whasoi fo ia, brother. Whasoi fo. Whasoi fo. Ja, via leli, ja. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia, ele whaingo fie. Ia mai, manatu fo i o te, tante, malama fo i se si vaenga fo i o sau nuanga luso. Of course, ia wā ka whapeke o ke kumai o lesi fo i piko a whaile o le wala winga loka ka ngaka le ai whai. A whape fo i lai e se takata lai wala winga le tua e awa winga le upa le tua ma wha malama. I le fsoswani o le nganga pa ia o lo ke kumai fo i lesi piko. Of course, o te talitonu e tutusa le leia malangona malo uso le ua mawai atu. Au te talitonu o le ale ese. Aisha, ia fo i lai tate wawa ai atu i le langona fo i malaka saidi. Not knowing, ese wala winga. Amen. Ai ole nau le loto, le nau ta inga nau le tangata, o le tala noa i le tua, ma le lofo le tua. So le peke le loko ke kaunga kalamo i le lofo le tua. Of course. Pau wale e se senga, o le tala noa le tangata i le tua ma me umalava, ai umangi e se sele i unga i se anganga kalango ai le olaina.
E se mai la tangata, wa tala noa, ona wa wina ina ua mua i Salamoa ma whatu tua i leli i. O Yesu gerizo den, a wa winga lola i le alo whatu nole na. Ona whai mai lola tuspa ia, tupule o le whatu tua, e grow, ina ua whaalongo pele upa le tua, nara o ne growinga, ai malamala mai o le ale me te jau, ma le me le te jau, le te ngata ua matua, whaale nganga. Ia liskanga ka ngofu makua, without, ia ole amaka mai le process le, por kalame le tua. Ia a umana whanau mai, ia, tausi whasolo i fo matua. Ia ai peo na whasolo me fiafi, Samoa. Ia o te malama, i le whaingo fie. E whai fo le whaingo fie, pea o tū mai le mena te tū mai ai. Ai ole me siri na le whaingo fie. Ole usika ilo au i leo mamanato Samoa. Ona e whapeo le ua afi aku lau e ka le sia malau kapua inga. Ai o le usika i ilo i le tua na walawina. Le tangata whatau waa le te whafufonga mai ei Samoa. It was back in 2004. Ngā le wha maua lalo le loto. I am very aware. A o le usika i fo iau i le tua malanga upu Samoa. Ta lofa i hatiti. Ta lofa foltolua man whanau. Ta lofa fo ia Samoa lo tau alanga iai le upu le tua. Pe a o le usita iau i le upu monia le tua. Ia atonu lava i tua wanoa mai le tua ina ia o koe usika iaku. Ai a whai le au le usika i pea o le au whalongo i tangata mau lantu manantu. Ma ua mumusu ke ua u ka ua le lako e ka le sia ma le lako whaife au. Na whaike tālea. Ia e malama, ma e langona mai lo ta leo ma le whamaulalo Samoa. O le tautinonga Paulo e whapenei, o le mea o whaia, o te whaia pe lava. Ina ia awane i maua ni e o lo whapea mai, se kukusa kako o kako umo whaife au. O tātou umo te ngata au na no, I'm sorry. E le ngā tia e le fefe tau tala i le mele nā. Tautino Paulo le ai, mātou te le bei o le toa tele. O le mea o whaia, o te whaia pe lava. Right in front of you, Samoa. E le ngā tia. Te tala lewa noa. Ma le kenese o le whalinga. Tala noa le tuspa ia. E le ngā tia. E le so na tau tala i se mea. Ai o te whawhetai le tua soifua. Ia, e tau alanga lava. Praise the Lord. Ole awananga na mal whamau lalo i lumbo le tua amai tia. Ia leri, e le whaingo fiso le. E whai foi al wholonga ka o lau whaafafonga tūlou, ai ono lau le malamalama, lau te tanua whalawa jele. Ai ono le malamalama o to jelo Samoa, ia pole leo si kai foi o Samoa. Ia, a kogo whainga ka nga e whaafafonga mai o whaasa o sa awaku. Nga e whaapelea, so le, e leo oea se mako whaife au. Ia, it's okay. I don't have to be o se whaife au ia ke oe, e ke usika iai. All I am preaching and teaching purely from here. Leo pole tua. So e leo se kala inga lau se loku. Se e loku mai pele ai, lo, o le fisosoani atu, ia e malama aua nei mai maua, lo tauti ngā wau te talitonu, o Samoa, o tangata nau e tapua i le tua. O tangata nau e tapua i le tua, of course. Ia e o le whano noanga. Fe mele whamtalanga tuspa ia, me ingo o le maa ele ngā, a e le te tau. Ia, e le whaingo whira le mele na. Ia la whawhela lau pa Paulo foi le whai mai. Run away mai kangakaya, e whaasua maria lako upu iga ia ko kele kangakaya lako. Ia, I thank the Lord. Too low. I am not one of them. O le whaawhaingo fia ma whaasua maria ko ngai Yesu mai kakolo loku. No, Samoa, in Jesus' name. A whaike susu mai, e le o lo nau lau pumoni ma lo walofa ia Yesu na maliu, e alainga su mai. Nona winga sa ue wha lave kongol melo ki kapua iai, si ka mai whale olo ke iai. E le wha gawhalu po le tua ngi ke ue koe alwese. No. E teach alu po le tua whether you like it or not. Amen. O ke ika mai wha mulmole. O le alofa le kalangoko. Kalangoko amal mauki ngoa. E langor kaue le whale tino e whale anganga. Anko ako ke le afu ngai kangaka makua i. Ia komukua ngifu kuli mango ngi pol kalame. E alofa Yesu ia choi. Na maliu Yesu no lo na lofa. No tala ngona no ta mautinoa e le whaingo fie.
a wa o winu lai le sua malie, o le usika i laupu, wa winu, e sila maanga iyo, e sila maanga iyo, via leri, e le whaingo fia sa moa, o le upule la fo, fia ia le tele o whai launga e si le maulea, ha? O le whalongo e siri le taulanga o le usika e siri le ngā o le mamu e po. Listen to this. O le whiaule nā e le te tau o na te tau alangaina e se Samoa o lo kau alangaina le kuspaia. Ia ngā whila la whaalau ka ringa mai whapesoli le fuo o le me le whaimei le kakau. Tau alo mā lama e pau al whiaule ma molit kemingi e alofa Yesu ia te oe Samoa no matter o le alko inga kangaka yelo tangata na maliu Yesu o na lo na alofa. O le me alofa fuinga. E le kausu e aso waka mai e mawai no. Taua o lo wa salamo ma fatua tua ia te ia. E whapeina e salamo o le whamanatu ia te oe e il tangata na maliu o na lo na alofa ia te oe without that. Ia, lona winga ola ka kuili si wha moi. O le winga o le whamtalanga lewa pa i mwhamtala nefia fi Samoa. O le whamtalanga le na, of course, e siri a leo skai. O le whalongo, e siri ngai lo le kaulanga. O leo si tai e siri le nga o le mamo e poa. Ai e malamalama i le taimi o le whiau, ma le whiau o lo i tutonu o le whiau. O le ale whiau, kia them all. O e malamlama o le whiau nganga whekala ile tua o le pulumuma. O le wingana i e malamlama i ae koe kau alanga ingala e si ima ingal poulea. Ia e leo se whiau o le whasio kangaka le keimingei. O le whiau o le alofa tu noa. O e whafonga mai Samoa. O malamlama mei ka kouwha mole. Alleluia. No o sau ia o tomoa le ola. Ma ia maua a tili ai lava na tomoa ia tatu pulkalame. It is so amazing. O le anga lua ele tua ia le pulkalame ma le upu e whangangana ilo taola whatau a fo ele tomua ne fiafi. Ia le fo ia maanga i o le anga i fo ia. Ia se langona fo ia o se uso fo ile sa tau alanga mai ia. Vi ia le li. E ia le tatonu ngolo nau fo i o le uso e. E te au auna i le tua ma. Sau fo i sa i ringa. Ia peo na tatala noa tu ma le loto e wha maulalo. Ia awe te ita mai wha maulmole langa ese o tatu wala wing. Ka ke lenga kia mau ke le ngu e kaualanga. Ke le whaiwhi au e leo ni whaiwhi au. Simply, o le awa o se ino le upa le tua. So se au auna mai le tua, e au o na tautala e tusa ma le upu. E leo le akamai, e leo le poto i upu whai mai paulo, e leo le poto i upu ina nei wha le au ngaina le mta upu sa taulo ke riso. Ua senta uma me uma ia Yesu na maliu. Aka o ka se mafia fia ngi kuspa ia. Senta uma me uma ia te ia. Ia na foi pese ia le ia. Ia Yesu a. Tau te Yesu e tusi mal manatu e mawai le ola. Au tusi umana. O Yesu a. Amen. Alleluia. Mai le manatu ia le kukele si lo fia kanga kale la fai klok kala a. Manga ko sisi o uso foi se uso. E fa peso le ofo mga kiel mele. I Samoa foi eise. Se ko inga pos kanga kuma ko Samoa. Le lopo Samoa po felenga. Ia pe ua, e ni upua, sau noa ia le manuia, e whate tau ia Yesu le te manatu, le te tapua, i Samoa, ia ona e tapua i le Musalemi, pe i ofola le loto, voi lea, so atu, so uso ma vatu ke le ofoli, brother, ai se a whea le Musalemi, that is, o le lako kalkongunga le ngā, whakua au wafoa, pea whai se whai whea au Musalemi, whai whea au kel siamu whaola inga, ngā paki a Yesu, au koe vai aku, o pese mai whapenga, then, o ngala ke whapea koe sore, o wafo sore, pese ia Yesu, alo o pese mai o, ai api pese ia lato, pe liu e fwese Samoa, ave ma tangata le nā tapua inga, o le lato tali tonunga le nā, o Yesu, e leo se akali o le tua, o Yesu o ngau se perfeka, so ka ke le ofola, o la lava e fua mai le soifuanga faa lea talitonunga. Paua o lea, e o aia i latou na malifo Yesu mo lanto uma. E te whafonga e masani na au ili whaasole latou e pa il nefiafi a, e kukusale leia kangaka Musalemi ma kangaka Israelu. At this very moment,
Can I say that again? E kukusa lele ia, ka ngaka ia nga kupunga mai walang o le loku, pol kapua inga le kupunga mai fea i alapi. Au alapi, o kupuanga o alapi, o Isamaeli. Ao ngā, ia le, tupunga mai nei tangata ia tāpua i le tūlanga. Au ane ngalo, o le mene tupo ile lofo i tangata ia firstly, o le maliwa Yesu, secondly, e ile po le tuana lafo i la matanga. O le aveo e ma asingi o le vau, lo malosi. O le a kupu kele foi, ko kele. Ka ngaka kupunga mai a te oe Isamaeli, a o le mea le a tupuwe mai, o le a aveo oe mawhili o tangata, so as, o le aveo foi ka ngaka mawhili. E sila, i le tapua inga, ma le taltonunga, fa le Musalemi. Mena ma nei ai au ke ika fa mole. Fa longo le leika linga ngofo le lila lo a file mule le te tala lo loto i le tua. Mena le na tupulo wa lofa i nei tangata nei. Le funa ile te milen tau sa lungo tanto Samoa. Ah, ka ko fenga malo ma kau pe o kau manga koe o fa le kongu kele le loku le wo ku Samoa ma not knowing so le ke lo ku kusa le ya Musalemi. Ma Samoa la le ka lia Yesu ku kusa le ya. Wa le whapela e le Musalimi, lai ke loku le lea e ke le whaolainga, ngai whapele ke whaolainga i, e sao ai oe nou. E ke le sao se ngose lotu Samoa, e te sao whaolaina, lave ina lo soifua lo wanganga, ina ua e salamo, ma e whaatua tua ia Yesu o le na mariu. Mo oe. E ke le sao whapea, le ua vea uma mempo le kalesia, le ua mango papakiso ai, le ua mankusilo ingoa, le ua vea ma members. Sorry. E le whapea ngā mea le langi sori. Ere ai. E kusi o ka mai mamoi. Tusi o le ola ta mai mamoi. O nai manea. Ai awa pe kusi ko kongo le mempo le kalesia lea. Ya. No guarantee. Ere ise. Ere ise wha mau le ngamea. Al tala tusi pa. Ia mane le pulena lafo fo i Yesu. Ingo fo i mela wari ia nga lafo i whaku Yesu muli mauma kala ia kule. Ia fo i meka mai jole. E ua fefeke mai kau au kama. Ma fua sia. Mai a jole. Kasi alma kou fai aku ia. Whaalo longo mai a nganga le anga ia mako. Ia fai aku ia susoli. E si almea fui inga fai aku. E si almea le. E fa penale si piri ma le lotu o le tangata lotu foi. Ia fai atu ia susoli. Ia lo almea le kupu. Ia lo almea le kuke leilo. Ngo vai aku ia sa kangiwa. O pa uifo peo le emo le wilo. Fua ilo le pulenga. Le pulenga la le tangata o le tu o le tangata fatu tu moni le tu fa mai fua le pulenga e soli e ngacha ma agarava male malosi umo satani. Ele ia ma se sia me ko sidia kulungo le pulenga lo wa te oe le tangata moni o le tu the real believer le tangata o salamo moni ma fa tua ya Yesu Kristo. You atonwe ke le fia o ngolo le masangi polo le sila fia. E kalia lo kanga Yesu inga o famaulalo ma kalia fatutua ya te ia. You will become, Satan will be, you will be his enemy. Ele o le sipiko vo le pise iwa mga kwe fidi e sa kangi a ele video no. You as a real believer. Why? Malama sa kangi ele o oe, a o leo lo soi fua te tonu ia te oe, e sidi atu le malosi. Praise the Lord. A fe mai lo malo po Yesu, fe ko so o gaminga. Ma ia sole si falonga mai, a se serka ko. Aua tau te fia pe tau te oriori, au tau te fia ona ua falolongo nganga. Ia tau fia mo oriori, ona ua tu sio tau ngol tu sio le ola. Al tamai mambo ele ka ko vla, fa talo fa tu le nganga falol. Ja. Te val au mai pe Via leli. O lo po Yesu vai mai. Aua. Aua ko ki fia ri langa wa. O falo longo hanga. Au le nei le me te tau na tau. Siri atu na tau fia pe tu te oli ai. Ina ua tu sio tau ingoa. Ile tu sio le ola le tamai mamo. E siri aku le ngā. Ya, o le winga nal tala wa mfayanga kusilo ngole mempo le loku ma le loku ele se me leanga tu lo o ke ika o le winga o fantalanga ele fa pe a kuselo ngo ku kongo le kale sianga na currency la ya lo ilunga no ele ai o kuselo lo kama imamo e currency lenga bi ele praise the Lord
Ai a ola ina tu sialo ingo fe metala tu spa ai amata mai lai to tonu ka manga. E sui mai ele tu ko komula mea. Amen. Fe metanga jole tu e ka wau ma vai fa fu auto tonu e on al ka manga e on fire al ka manga. Beautiful la. Angale leile tua ia te oile ne fiafi Samoa. Samoa le tunu pele e alofa Yesu ia te oi. Ele ia si fea ua si de kunga ilo nga. E alofa Yesu ia te oi. Ia pete fa upu foi e alofa le atua soifua ia Samoa. E ala ilo nalo pele o Yesu Keriso na foai ilo na soifua ilungo le San Jauro e le isianga sala e le isi pepelo. E na ia tau ave o tātou wha le tonu. Wow, tu ilungo le San Jauro. Tu mau olofa tamai lungo i tātou uma Samoa le tunu pele. Aleluia, tau fo ia, ni fo ia fiafi ali mai te ia. Ia, nalawa te tala atu tātou lainga. Tau fo ne fiafi ala wingo tala. Ma tango fia fo, ia le tamu fai mai fo ia sio uso. Ia malo al soi fu manuia brother. You know, e langa ole fe aule, e fai asi special gele. E le special no tātou. Ha? Ole e kalesia, e fai asi special. Ngal ko lua ka ngaka special ilungo fonga, ele ngi Samoa. O Israelu o tangata o le whenga inga, ma le ekalesia na whatawina le toto Yesu Keriso. Uma. Ia kalongola ka ko o ka olau kele special Samoa. O pa ia mai whea, a inga kupu mai whea. Ia Samoa nga ia. A kalongola le tua ia nga fofuanga mal pol kalamele tua. Ia marie, wai pe. E kasi al special e mawele vango ka kou olea, o lalo o le mengo o le kalesia e ala ia Yesu Keriso. O le e kalesia lilo lalena. Amen. Praise the Lord. So swani atu. Me funa alina tau finis tangata ma whaimeo tanto o Israelu whale nganga. Ia ai se whafonga mai whamanmole. Ele hai. Ele suia pe faoa ele ekalesia le tūlanga o Israelu. So as ele suia foi pe faoa e Israelu le kulanga o le ekalesia. Ka aufi mai mea ia whamanmole. Whakua fusia la wali ia fusia kasi. O lalo le lo fatunoa. Pe a salamola le nali Israelu matalia Yesu. Then, kukongo le ekalesia so as le Samoa o tātou anu ese. Ai talia Yesu, then, ngala e kalangol kuspa ia, ele o to yeise yutaia po se nuese. Se polonga po se saoloto, se tane po se fafini, ia malama le leile vai mo mea whamanmole. Ai lema whainga suia e Israelu le kulanga o le kalesia, so as ele suia fo le kalesia le tūlanga o Israelu iluma o le tua. Ia le remnant a le tua, ia po tangata special le tua, ia le foi e konga kuse whalinga, kasi whawhaa, le se fulua afe, from 12 tribes, alright? E ese foi ma tangata le tala no ai paulo foi mai ao no lu whale le ato tonu ese, whaolaina tangata uma o totoi, whoever and how many, o lo totoi i le teimi le na, pule a wawa le atua Samoa. Ai ese ial kasi whawhaa, a whai maisko e kalesia o koulenga, man, ai alofa ia Yesu, run far, run away, pray for them, run away, pe ai loku se loku whameo la kounga, kasi whawha nga. Eo manga kua foi le mole maua le si uso ngal maki whalwhanga luenga, ia lale, ia ke lesi la fia, a kong whawhonga ngiso le maka whalwhanga luenga, ia, halo maka ngua ma, lau le whea kule loku skama kalo whaisho uso, lau ke mang kua, e leo ngalo te talo, me ko inga me lako loku, kasi whawha nga, o whaiaku si uso uisa, ia, Aku, tell me this. Se lau fast food fa. O fia member ko e kale sia lau ai. Va vele o sol ma fau Ngal fa yako mai I think it's going up to worldwide is maybe 4 million. Mole va vele o so wele mole mangaku fa mawalunga fa valvale ai lo se mea. Aku okay seki o ai fu yo ko le prefer ile kasi fa o ko. O fela o ele sia wali e pe fa pe e family po family ongal ko le population roughly. Paku le se kala aisia. Langa e Hallelujah.
Sa mo le tunu pele. E fiololo alo ko claim la ko. In Jesus mighty name. Ai fa fongo sa mo e lo ko se lo kunga. Ya. E lo fo Yesu ya joy. Run far. O isala elu e prefer yele menga ele ka ko. Ta sia leva no tatu. Au leva no for mo quite special azul. Mena ele no. So special que o le me foi na lena. Tamo foi so sonia tu foi. Ya samo te fa fonga jelo mea. E esia me foi na tau tino Paulo e fa masino ina o tau I la utala le lei. Ya oi o fesa wengi ka mo fe me o lang kala le lei. O ia fol tanga te pi o pi o. E moni ai ole valawina mal pol kalame le tua me ngai lenga special kilen melo le kalesia. Awa wina fol tu spaia ole fio le sau Yesu si kila ngai kalesia ele ole fio fa lua maina ole fio fa lua mai le sau pe a o ina mai ale fitu tau sanga. Ole fio mai ere ka o se fio fa lua mai sia e sau e oku ka kole. Fe lo mai el vangi mo ngibu pule awa le tu pol kalame le tua ina. Ia leli, e ia mea pe ona fai mai foi le tua ia le nā James ko ingo. O Mose Mose. Ia vai o mea ua waku ko ke malama ia kausi. A o mea riro. Ia, that belongs to him and him alone. I lalo lau le lofa tunoa, ua iai mea wa wina. Pe fulon tala noa le mengo le kalesia, Christ in you, the hope of glory. O le tangata, angasala, whatau waa, au noa le tua. Au no ma se fa moe e ina o sala mo ma fa tua ya Yesu ina o fa longa le upu fa ma ulalo ma talia Yesu ma kwange fuale sala elu le melenga le mori maua ko le kerbisiano pol tanga telo o fa le ina mai ya Yesu e mela olinga I don't want to hear that name ai sea kwange fakalinga ka manga ka le fi fa longo ai sea la la vai fa kalkalia ka manga le la ko masia vai akua o ma kala le langi Aua, tātou te popole. I le kauaso, ma le whaamaina la ia Israelu. Aisea, o le tua le whaamaina, so don't worry. E leo se me kaku ke fia, o le wingo le whiau. Aua te popole ai aisea. Lala vai, e leo kula fo inga le tua lona nuna na whaatau waso ama whaamaaloto o le to tele. O le teimi le nei, o le teimi o tātou. Let me say this again. O Israelu is not the center at this very moment. Can I say that again? Israelu is not the center. Ole soifuanga ma le tau alanga o le whiau o le teminei. O le whiau, o le lofa tu no o aina tau alanga, o le si Israelu o pupulo na mata whai mai o manatu matonu, lo manatu o pupulo na mata mai, ia o le loa sisi mea. Alga malu a jole, ia ka mai. Tau o Yesu Keriso na whaasa teroina. Wow. E malama e. Tusianga luenga alwhai unga tusianga luenga e whema yani si whala uso o lai whaatalitali mai tua mau. Lai laku, lai hanga kui eni malanga alko inga. E mai se Paulo sau, se wo, sau. Mako kele I longi mea ngā. Mori maua inga ua mako whalonga kua walo whangia lo soifua. Mantu tele whalonga whalangi me leanga ngai whai. Pau wa olingi, se fau kele mako whalonga o kalele ile ke pese. Why? So pure. E kale sia le tua. Me fuina ya leina wa wina tina. Se tu lo o te ita tina. O le lava pele le fu lau launga pe nga e ke whalonga whai me kanga kolko e kale sia. E wha winga I o launga al whaltua ngai lo launga al whaiwhiau. A launga al whaiwhiau ke fia moe a launga al whaltua ke amene. Ia, malo. Ai atono o lo soifua sa ili le upo le tua matulanga whapea. Al tala tuspa ia. Ai alo whai le tua maa. Ngai me leo usika isoli. O le naisia, o le alausikai, o le ongo sa ia. E reo whakangainga ngā me kongo le kalesia, you can preach. Pe a whai olo na, le alofo le tua whamalama maina o ilo pumoni. Outside, le kalesia, not within the body of Christ. Asia, o le tua le tātou tia o le tua oraranga pol kalame. Amen. Mario tātou loto. Ai lo falai le tua. I le ia se panga o kamanga lo skai. O le ongo sai a mo skai. Fautua. Via le li. Anga le tua ia te oi. Faalia le lofa o le tangata. Ia o le upu lava le tua sa mo.
Tatu fa maulalo le tu ele se me vui le fa pe u fa kinga inga pe fa polonga o tau tina le ai. E te lor mem tau tia. O le special nga o le kalesia le ta la noa joy nei. Fe melta malo Paulo. O te fefe ina nei pei o na fa se se ina o eva ele ngata ila na tonga fiti le vau. E le fa pe o fefe le tangata o le tua ia sa kangi manga ngelu manga no. E fefe la wali ngai a Paulo ongo o le tangata uola ila lo le alo fatu no fe mai a ele o te ola au Yesu Keriso. A le wingo nan famtalanga. Po le a lava le piu o le fe au le tau alanga e Paulo. Fe mai Paulo se o ke fefe sia because ele o ia ke au le pulenga o kouse fua. O ke fai a kwai left, right, no. Na o atu le upumoni. Na le faso atu le upumoni. Tala atu le upumoni. Au o ele ke fa foga. Olo ia te oe. Le talia, ma le talia. Al te talo. Fe soson ia tu le nganga o le tua. Ne foi nai te tala ia tātou por kalame. I so se vaenga tu spa ia te fia. Mana o mia le soson i peke fesidi e foi. Le se vi inga o sesi. Ia ole vala wina o singe kamai au nga fataua. Ma le mautinoa. Ia ole usikai fui kai ka mai tia. Ia lona winga. Ia wa fa wa fu isi skamaka. Ia o gele manga o kupu ele melenga kupu isko ingo o saulo Fai mai me ale la kol kanga ka le tua mai wo le mo le isko ingo o Samuel ingo wo fai lo le tua lo sala mo wo fili a saulo ve kupu ala va ve alwe ai saulo kama lo saulo mai o lo soi fu le tua lo soi fu fo yo perfeka seki wo nga pulumu e ve mer kanga ka le tua sorti wa leo mangu ke falo wa leo mangu i mai sui lo maleleo se o la wali ia yang fai mai me o falo ngo ia ile nu a como manga ia le menga mana tua ia ave fai el kaulanga ia ele ia se me sidinga lo usika na lana avisa o ia fe auna ile temi lava lena aya kam foi ka ko ol kamanga ol falongo sidi le al kaulanga lo ska sidi nga ol mama poa finga jaya ona ol fe auna momoli to kill them all. The question is e aluka ko avel fe auna fasioki kanga ka uma ka ol ka ko mala mala le se sengo fe auna le kaimi mal tangata na ave yai lalo le lo fatu no fe le po Yesu no o sau yo to mo le ola ma ia maua a chili ai lava ele o le poto yupu ina nei fale au ngaina le macha upu le sa Paulo Keriso au le tangata na ngana le upu le na o le tamalo ele ia mse sa mo so le ka mai ka malo nga o Paulo lona suafa ina o populo na mata mai me sa nga ya te ia awa me sa nga peri tomele po valu le ingo Israel le Peru na ka malo le Israel ka ila le tu la fono ole fare sayo. Kaukia. Amen. Le pengi a minga longa kupuanga. Kai al malama pupula makamui. O Yesu le kali. Ya woma la ka ko kemi. Pupula makal ka malo mai woi. E shal melo ke kamo mo o ku ku leo ya la wali ngal ka sasa ya la ku leo la ku ofu ma. Kai al malama pupula ifo boy e sia la sia mele fai e sia malo vale le fai sambo tu lo o ge e sia malo vale ko gele le fai ele o kumu ele o ko pa umer fa sai ko pesengam ko viinga ai ko kele manga ia Yesu na fa sa tawina ole so le como ka ke le fe au nga dale fe au fe mai Paulo Yesu na fa sa tawina mumulu ai lo isi me uma Momoni ila upu a Yesu i se tasi o ana parables na whamatala whai o nea fiafi mai ai lo ni wo se ele la ise o kaunga alu lo whakau uma me uma ai whakau me lele ma welcome lea a penga uma me whai Paulo makau ki o ka malo i longa soi fuanga a o winga he's a very high educated person ai ina o populo na mata wow mai no ave ma ko la pisi ai sia taua o Yesu na fasa tauroina o te nau iai e whapena fo le loto titi Samoa. O lang sua fo to lua mal whanau le uso mātou te whatau waa. Mātou te vai tama whai.
Al tawalanga, e tu sai male upumoni ua langona ina ma moli mawina le sosoni o le nganga pa ia o le tua, e le sitali o nei o langa Samoa. Wana o Yesua na whasa taruina, o le mea lofa fōa i fuina, i le whakaua, e le su e inkupe, e wianga su e inkupe le siawari, ia, e ave fua e le whakaua. O le finangalo le tua, ia aua ne i whano se tasi. Ai o tangata uma i le salamo. Whamtalanga tuspa ia atoa. Wana o Yesua le tali soli. Mai ala makanga. Only Jesus and Jesus alone. E leo le Yesu. Ia whaupupoi foi masisi awa onga. Pe whaupupoi foi masisi kalkongunga. E pe whaupupoi foi masisi kangaka e whapelanga o kangaka ngai. E taula iai le tautapo inga ia ma Yesu. Malie awa teita. Na o Yesu ale tali. Only him and him alone. Tu mau alofa ta mai lungo i tātou uma. Samoa le tunu bele. E leo ngalo te talo o tātou watunu. Lona whainga malo. Via le li. Whaafitai le tua. Ani vaenga wanga iei le whainga malo i la tau whainga whaima fuafuanga o le te talo. I anga i se metonu mamele le a ia sili ona talia i la tau. Yesu Keriso walanga mawhaianga le lei kongu mamangaku ma me whai ko kongu whainga malo ala lawe ku Yesu i whafo. On talia Yesu, it's a different story. Via le li. On talia Yesu le langa tangata. Beautiful, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tu mau au lofo to mai lunga. O tatu tangata e ui lawai to tele le uskakai. E ui lawai to tele le uska ia lupu mongi. Ia e whemeli tangata o le tua ina o tamu whaia wha malama. I tangata o atenai e. Se ole unko ulongi o ko kangaka. Tumu tangata tapuai. Ia whemaia ia paulo atenai. Ia le tusi mai le lau papalele me whemaia mo le tua i le iloa. Ia tamu whai aleo paulo wha malama. Whai wani efiafi. Me lo tangata o le tua. Ia o le tua le tu te whemaia tau te le iloa. O le tua na whaia tangata soifua uma. O ia, o le au me umo le tua moni to tashi. Ia whai mailo male upo tangata o le tua. Ia, ngau ang wha mangaku aku. O lo o a wha pale pele tua iona Paul valea. A ua whai loa mai nei. O manta pena le tua lea soe wha masino ina ai tangata soifua uma e tashi ale tali. O na o Yesu Keriso le tali. For those o salamo moni ma wha tua i le li. Ia e le koe popole oi le wha masinonga na aisha. Lea ua kali. Lea ua mga laulo i unga. Ia le unga o le salamo ma wha tua ia Yesu. Whaimele tangata o le tua. E leo to iai se wha sala i e o ia Keriso Yesu. O e le savavali lale tino ai lale anganga. A wal tu la fono le anganga. O le ola. Nga o le ola asuli. E li sioki. Nga o le ola o lo ia Yesu Keriso. Tu sau no mai nei le tu la fono le anga sala maloti o le anga sala maloti tu la fono ia le tu la fono se fule e tu lo o ke le fia mai le ka waso e foi ma fia isala e do iska ku kanga Samoa o na o Yesu le tali Samoa e le se tali no one else na o Yesu ke viso le tali valu testolu fa oli mai va le o fitu ono fa fa o tasi fa ya au mai bam na mire so zoani fa ftai tu foi mo ilanto o lo mana tu ole nei por kala mai lau te talo. Ia, me se foi le ola whātau wā. I le whaingo whia te walanga ina lupu. Ia, me se le mewa wala wina i le tua. Ia, e se le sua malia lu skai soli. Wa ka ingo sua malia. E se le maka ngō vie. Ia fo i ale vi inga i le o le vi inga ngā tia le whātau wā. Awaso tu toi. And it's an honor to serve and to live for him under his grace and his grace alone. Hallelujah. Lo mātua tua whaaftei tele le nefi afi. Whaaftei lo manatu mai. Tailo walofa tu no tama. Tu mawale vi inga i lawa fio lo matu watua. Mori ma fa leo. Le upo le lofa tu noa. Lau fa o la tanga ato to tama. E le imaliu fua lo walo pele. Taunga tale tau o tangata tama. Ulu atu ngalu eifo ngalu ane lo nganga pa ia tama. So se Samoa na whaafufonga le nea fiafi. E leo se tala ingo se lotu lo mātou watua. Au le tala ingo o lo walo pele o Yesu Keriso.
na wha sa tauina. O le tali o so se tangata soifua i so se mawhatianga, i so se avenga, i so se whawhitauri. You the only answer. O lo oanga mai lo to sa lo matu tu ele la vatia stangata. Ele I whaia foi lo to sa mo so stangata soifua. Ai pangalea. Na o ila to e salamo ma fatu tu e lo walo pele o Yesu Keriso. O le ala ve ina ma faulaina. Si tia ya te oime uma mal wha maulalo, si tia si o matu atunu pele o Samoa. Iona tei ta ilo na whainga malo, iona tangata anu utama, si tia u au lofa. Ta maa whaman mole lau whaalatanga. Ia wano te tala o lau upumoni awa wina ina ia wha malam ma ino o latu loto. Ma o lai mo lau wa fiatama. Si tia u au lofa e leo nota male le. Pulengo le tio. E leo non si tia atu u au lofa we si la fia me uma. Te wauna fo lo tiu te male inga le whangalo ina te talo si tia u au lofa tama. Soi fua wauna ia te oe leo nolo matu atua. Si tia atu tama. Le aingo le fatu tua lau tele I sose ngangana I sose lanu. O e salamo ma fatu tua atu ia te. O e si tia atu I au lofa. Lo nuo I sara elu I le te talo. Linga te leta maole a uso I tono le ministry. Samoa, Australia, New Zealand, si tia atu e leo noa. O maola fatau waa. Ma le whanau tama. We are nothing without you. Whawhetei tele. Whawhetei tele tama. Ina ua whamaulalo le loto ma whatutu atu I ate o Yesu Keriso. E se le matango fio le ola I lalo lo walo whatunu. Tu mau I ate o le vi inga o le whamanu o le whanenenga. Nei maso umai o lawa I le whawavau. Thank you, Lord. Ala ia Yesu te talo o le whawhtei tele. Amene ma amene. Thank you, Lord. Thank you, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. Vivi imea uma ile atua le au angelu
Pepe I mea uma I le atua, si pong wale o le awe pese everlasting Christ, nei poi vanga le po, pa mai atua le tātou. Toi por kalame le nei po, marmaro le upo mori, spele nei pasta, titi salpe, mar partua ia tania, mori fa maro, mar fa tai. Ia la umo nei por kalame, po atu mar manuia. Tonu tau nunga pa mas tau tua la un fa tau pa nei po, la tau uma, ma puta manunga la apia po linga YouTube channel. Au klani manu tutua oyo atunu e mamau. Alofa te lea te tomoto. Tātou pāra wala. Pe loa I pe tāra sanga le alofa maranga le lo tātou atua. Manuia mano longa le nei po. Whamau lano atu mpato ese taito lea po se ngana o so po utu. Lea taimi ngalue ai. Whama ngalo le ona whatau wā. Ai e maua pe tātou lea nganga. O ke riso le no nofo pe arwhani. O lona pina ngano lea. Pe lawa maputa mai ai mana. Ma ua mai lo whatau wā. Alofa te le atu. Mai lo tusa le riso tātou manuia. Taito taloto le au na saifua. Ma ia manuia. Dear brothers and sisters, in the book of John, chapter 14, verse 1 till 3, Jesus said, "Do not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. In my Father's house are many rooms. I am going there to prepare a place for you and I."
to leave.